So, meine lieben Freunde und Freunde, willkommen zu einem weiteren Twitch-Stream heute. Und zwar mit Satisfactory. Zusammen mit dem Gruber da. Und zwar ist es natürlich jetzt auch mit an YouTube, für die, die das dann später sehen werden. Willkommen auf YouTube. Wir spielen mal heute im Stream jetzt Satisfactory. Wenn ihr das auf YouTube natürlich auch live sehen möchtet, müsst ihr natürlich auf Twitch vorbeikommen. Schaut natürlich dann auch beim Gruber vorbei. Wie gesagt, wir haben ein Tutorial-Einführungsziel Nummer 1. Das heißt, wir fangen jetzt ganz von neu an mit dem Spiel. Ich kenn's zwar schon, ich hab's schon gespielt. Aber der Gruber zum Beispiel kennt es gar nicht. Also wird es heute ein wenig interessant. Vielleicht ein bisschen mit Erklärung, wie das alles so ein wenig funktioniert. Und auf geht's. Dann muten wir uns wieder und dann können wir anfangen. So. Hallo. Hallo. Ja, da is er, da hört's ne. Da is er, da hört's ne. Gut. Tab, um's Inventar zu öffnen. Kann ich dich hauen? Ja. Ja, halt uff. Nicht hauen. Du hast tatsächlich schon gekriegt. Ja, freilich hab ich schon gekriegt. Das passiert meistens so, wenn man zuhaut. Ja, schau. Okay. Also wenn du das. Warum hast du meine Kapsel jetzt kaputt gemacht? Next objective. Use the resource scanner to find and collect additional iron to be able to build the hub. If you cannot find iron, be assured scans of the planet have revealed sufficient iron sources. Ich hab keine gehabt. Ach so. Die hast nur du. Ich bin einfach so in der Welt gespawnt. Ohne Landekapsel. Also. Dann hab ich mal V gedrückt und zwar nach Eisenerz. Auf V haben wir so einen Scanner, da wo wir dann nachher sämtliche Erze ausscannen können. Jetzt ist das erste das Eisenerz. Oh, das da vorne ist am Nathan. Da oben ist gleich schon so eine Schneck. Also das ist zum Beispiel Essen. So ein Nusserl. Welche Nuss? Das auch noch Essen, das sind so Himbeeren. Potential edible collected. Eating it and surviving does not count as a valid field test and does not generate enough data for FICSIT to make an informed decision. Ja, und für Energiezellen. Store this potential resource for later use. Da haben zwei Eisendinger direkt nebeneinander eigentlich. Ich hab Schwefel gefunden. Potential edible collected. If consumed before authorized as compatible with the human digestive system by FICSIT, the consumer is responsible for any and all consequences. So, jetzt Store this potential resource for later use. Ich hab den Jump verkackt. Unknown chemical element collected. This non-metallic and multivalent element seems to be present only in a solid state and exhibits a most pungent smell. It is fortunate FICSIT helmets are of such high quality. Store this potential resource for later use. Halte V, um den Rohstoffscanner zu aktivieren. Wähle Eisen, lasse V los, um nach Eisenvorkommen zu scannen. Hab ich da. This some interrupting previous message for higher priority message. Achso, ja. Ah, warte, ich komm jetzt einmal. Jo. Ah, hast du da schon so ein Viech umgeklatscht? Next objective. Ja. Use the build gun to construct the hub. Iron is a base component necessary for all near future progress, so ensure you build the hub close to iron sources. Da haben wir jetzt ein Eisenvorkommen, da können wir jetzt da irgendwann noch mit dem Miner draufbauen und so weiter. Und von dem kriegen wir normal unendlich an Eisen, oder? Ja. Ja, das geht das nächste. Ja, dann bau ich einmal das Hub. Quasi das ist unsere Basisstation, von dem quasi alles ausgeht. Kurz überlegen. Wie rum? Mit den Generatoren am besten nach vorn, oder? Deshalb bin ich gerade am Schauen. Das ist jetzt unsere Basis. Da können wir jetzt am Anfang die ersten Missionen machen. Da drin haben wir nämlich jetzt einen Monitor. The hub terminal and crafting bench are only the humble beginnings of a successful FICSIT pioneer, but essential for the next steps of onboarding. Da brauchen wir jetzt zum Beispiel für das erste Upgrade 10 so Eisenstangen. Next objective. Complete hub upgrade one. Ich muss jetzt ein bisschen leise machen, weil das Gespräch ist, glaub ich, ein bisschen zu laut. Du redest ein wenig zu laut. Das darf jetzt passen. Genau. Jetzt wählen wir mal das erste Upgrade aus. Ja, dann kann man aus Eisenerz Eisenbarren machen. Und aus Eisenbarren Eisenplatten oder Eisenstangen. Genau. Aber ich bau se einfach mal. Da steht dann jetzt zum Beispiel, da jetzt rechts Rezepte. Rechts, links. Da steht jetzt, wie viel da ma craften können davon. Dann haben wir unser benötigtes Material, haben jetzt 39 Roheisenerz. Daraus können wir jetzt Eisenbarren machen. Und dann steht jetzt drunter, wie oft dass man mit dem Hammer draufhauen muss. Da wird mit einfach Leertaste gedrückt. Und dann steht jetzt da, wie viel dass wir aus die Eisenbarren craften können. Also wir können jetzt acht Eisenplatten oder 12 Eisenstangen machen. Hab ich grad schon erklärt. Ja. Ich hab das grad nochmal erklärt, weil man da man's aus meiner Sicht sieht. Hub Upgrade 1, Storage and Frame, completed. Ja, jetzt hab ich's schnell gemacht. Jetzt ziehst du sogar also die Items von deinem Inventar rein. Congratulations on completing your first milestone, the first of many Upgrade-Stufe ab. Providing access to new recipes and technologies. Two. Ja. Genau. Dann können wir eigentlich die zweite Stufe machen. Darfst du eine? Du bist ja schon dran. Wie upgrade ich denn das? Was denn? Die Basis? Ah. Jetzt müssen wir da 20 Eisenstangen und 10 Platten da einlegen. Genau. Wie viel, was hast du? Ich hab jetzt noch zwei Eisenstangen. Leg jetzt die schon mal eine. Rechts ummert, siehst du das eh, was wir wieder brauchen. Jetzt, da steht jetzt dabei Meilenstein, Hub Upgrade 2. Ja. Und dann steht dabei, was wir brauchen. Ich hab Eisenplatten. Wie bei uns bauen wir nämlich Kugel. Ja. Eisenplatten, Eisenstangen. Ich baue mir schnell meine eigene Werkbank, da wir zweites craften können. Das braucht vier, drei und drei. Du, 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 du. Genau. Und darf ich nicht mehr Werkbank hinstellen? Stell sie hinter dazu. Ich stell's da neben das Eisending her. Kannst jederzeit wieder wegbauen. Genau, das ist jetzt das Gleiche, was wir jetzt da oben in der Basis drin haben, bloß dass ich da Was brauchen wir für die Ausrüstungswerkstatt? Sechs Platten, vier Stangen. Ja, mach erst mal nach und nach. Ja, das ist das nächste jetzt eigentlich, da wir den Autominer da, den ersten kriegen. Machen wir erstmal das Upgrade noch. Ja. Hast du die Stangen oder soll ich sie machen? Ich kann jetzt aber machen. 12 Stück. Soll ich die einlegen oder craftest du das selber jetzt mal komplett durch? Leg mal ein, was du hast. Gut. Brauchen wir jetzt noch vier. Und Hub ist verbessert. Hub Upgrade 2, Power and Shell, completed. The smelter can turn raw ore such as copper and iron into ingots, and the biomass burner generates power when fueled. Ja. Fun fact, most of the native flora and fauna is compatible with FICSIT technology. Fueling the biomass burner with inappropriate materials will result in deductions or even cancellation of your yearly bonus. Next objective, complete Hub Upgrade 3. Genau, jetzt haben wir da einen Biomass-Generator gekriegt, mit dem wir jetzt Strom generieren können. Ah, der ist da hinten, gell? Genau. So, jetzt darfst du wieder. Ich hab jetzt da hinten die Ausrüstungswerkstatt gebaut. Da können wir jetzt zum Beispiel einen mobilen Miner herstellen, der wo uns dann automatisch ohne Strom das Eisen abbaut. Der hat dann ein Inventar von 100, glaube ich, wenn ich mich noch richtig erinnere. Und dann baut der von selber um, wir brauchen es gar nicht aus dem Inventar rausnehmen. Ja. Soll ich so einen machen? Kannst, ja. Warte, ich kann sogar zwei oder drei machen. Was brauchen wir denn dafür, wollt ich jetzt grad fragen. Ah, du hast eh schon alles fertig. Mhm. Okay. Wo hast du die ganzen Materialien her? Ich hab Eisenerz abgebaut. Genau. Das baut sich jetzt von selber auf und dann seht ihr es. Die bauen jetzt da Eisenerz zu und die kannst du dann einfach außernehmen und verkraften. Genau. Jo. You got it. So. Ich komme mit, wie viel Eisenplatten hast du? Ich hab gar nix mehr jetzt. Ja, dann gscheit zieh gleich mit den Eisenplatten. Ja. Ich sammel dabei ein wenig Unkraut, ein wenig Bladel ein, ein wenig Holz. Für Biomasse, oder? Weil wir daraus quasi Biomasse herstellen können. Für unseren Generator, dass der schon quasi laufen kann. Genau. Ganz einfach, die ganzen Bladel, Büsche. Da haben wir nochmal Blaubeeren, Himbeeren. Da craften wir das wieder, dass wir unsere 20 Eisenplatten zusammenkriegen. Ja, und das können wir jetzt da rein da. Und dann darf der quasi theoretisch Strom produzieren. Wenn wir es halt dann brauchen, wenn wir die ersten elektrischen Maschinen haben. Genau, aber haben wir jetzt quasi einen neuen Meilenstein. Und zwar brauchen wir mehr Kupfer. Nehmen wir wieder unseren Scan-Antenn und suchen wir. Und das Natte ist 170 Meter in die Richtung. Oh, leck. Das gibt mir gleich, nehmen wir gleich mal so einen Miner mit. Haben wir so quasi einen scheiß Standort erwischt. Wart, mach du nochmal einen Miner, dann nemm ich den auch mit. Ja. Dann stell da noch mit zwei hin, dann renn ich dabei zum Kupfer. Ich mach jetzt schnell die 20 Eisenstangen noch. Schnell. Ja, ja. Also weit ist gar nicht, ja, da hinten ist schon. Ja. Wie viel waren's? 190 Meter. Was soll ich jetzt nochmal so auf dich? Wie hast du denn das umgebracht? Aber mit dem Zapper, wenn du in Tab gehst, in der Inventar. Ah. Du hast den komischen Elektro-Dings, der Bums da. Ja, dann haben wir wieder so. Dann ausweichen und draufhauen. Ja, haben wir so ein Säbelzahnviech da. Ein Irgendwas. Ja, der lusst nämlich dann auch so Panzerung fallen. Die brauchen wir nämlich später. Samples of new alien species acquired. Notable features are blunt teeth, suggesting it is herbivorous, and a thickly plated skull and spine, suggesting it is proficient at inflicting and receiving blunt force trauma. Preserve the remains for later study. Brauchen wir jetzt einmal ein bisschen Laps. Das ist echt schlimm, gell? Was? Ich hab jetzt schon wieder vergessen, was das Rezept war zum Craften. Ich kann mir nix merken. Ja. Wie hast du denn den bauen können? Ah, in den Tower da drin, gell? Siehst du den? Dann kannst du ihn einfach hier platzieren da. Jo, und zack. Die bauen sich von selber wieder auf und dann produzieren die schon wieder Eisen. Ja. Grüß dich, habedere. Was? Grüß dich, habedere? Ja, zu dem. Zu der Kuh oder was auch immer das sein soll. Giraffe. Zu der Giraffe, die da wenig angewinkelt, angespannt da steht. Wieso hab ich nicht gleich gesehen, weil der Stream ein wenig verzögert ist. So. Ich sammel da mal, wo Bladel jetzt sind. Ah, ja. Biomasse können wir nicht nur. Ah, ja, ja, ich geh jetzt zu meiner Werkbank. Kupferbahn machen. Kupferbahn. Kupfer? Kupferbahn. Nein, Kupfer. Ah, wir können noch gar kein Biomasse-Ding nicht herstellen, gell, aus Bladel. Nein, aber muss das so einwerfen. Bladel können wir so einwerfen. Ja. Jetzt machen wir aus einem Kupferbarren, aus einem Kupfererz einen Kupferbarren und daraus machen wir aus einem Barren zwei Drähte. Au. Danach kannst du aus zwei Drähte noch ein Kabel machen. Das brauchen mer dann, wenn mir die ersten Maschinen haben, dass mir unseren Generator mit den Maschinen verbinden können. Genau. Also, dann hauen mer do den Kupferdraht nei. Und damit kann mer unser Hub auf Stufe 3 verbessern. Jo. Und zwar haben mir jetzt hier drin ein wenig Einrichtung schon mal gekriegt. Weil davor war's laa. Und jetzt können mer, genau. Jetzt können mer nämlich hier drin unsern Charakter anpassen und customizen. So zum Beispiel. We understand that FICSIT pioneers are only human, and thus prone to error. Next objective, complete Hub Upgrade 4. Keine Ahnung, was da der Unterschied sein soll. So, jetzt han ich en jetzt schon. Wie is es nochmal gegangen, dass mer Jetzt is nämlich bei mir alles blau. Genau den gleichen Gedanken hab ich auch gehabt. Nee, jetzt sieht mer ja, was du gebaut hast. Jetzt sieht mer nunter, du hast lila genommen jetzt. Das bin ich. Ja. Der blaue? Geh, ich mach mich grün. Ja. Dann sieht mer's. Sieht mer den Unterschied. Nehmen mer ein giftiges Grün. Kann ich den Ding da kopieren? Steuerung C. Genau. Steuerung V. Ausrüstung haben mer nix Neues freigeschaltet. Is jetzt grün? Yes. Jetzt haben mer auch freigeschaltet Beton. Und wir haben jetzt Strommasten freigeschaltet. Ja, jetzt kann mer Beton suchen. Weil nämlich für Hub Upgrade 4 brauchen mer jetzt Platten, Kabel und Beton. Das heißt, ich mach jetzt nochmal drei sene Miner. Und ich hab's jetzt mal aktiviert, gell? Was? Da haben mer rechts gesehen, was mer braucht. Kann ich jetzt, kann ich. Meilenstein. Ja, steht bei mir die ganze Zeit da. So, jetzt könnt mer mir theoretisch ja schon mal automatisieren, oder? Theoretisch. Ich mach jetzt nochmal. So, können wir schon einen richtigen Miner bauen? Nein, aber mir könnten einen Schmelzofen bauen. Der tät uns abnehmen, dass mer die Eisenerze selber vercraften müssen. Der tät fünf Eisenstangen und acht Draht kosten. Dann haben mer nämlich da grad unsere Erze, dann hat die 75 Platten auch gleich durchgecraftet, theoretisch. Ich würde nur schmelzen. Ja. Ja. Das beklatschen mer dann. So, Ding is. Der Kupfer-Ding da vorn. Da is der Schmelzofen. Da is noch ein wenig Kupfer. So, und dann können mer jetzt quasi Eisenbahn ein da. Dann klatschen mer da das Eisenerz ein, wo jetzt keins mehr haben. Ja, dann nehmen mer das jetzt quasi raus. Hauen mer das da ein. Dann braucht der Strom. Dafür brauchen mer Kabel. Komische Giraffenkuh da. So, dann. Hast du Kabels? Ja, und dann verbinden mer quasi unser Biomassgenerator mit der Schmelzen. Und jetzt produziert er uns Eisenbahn. Ja. Doch. Das hab ich schon zwei gecraftet. Ich mach jetzt das, was wir grad gesagt haben. Für unser Hub-Upgrade brauchen wir jetzt 20 Kabel. Heißt, ich muss jetzt Kupfer bauen und klar haben. Dann Drähte draus bauen und dann kann ich Kabel draus machen. Du bist an meiner Werkbank. Geh an deine. Bin schon weg. Ja, was wir jetzt noch freigeschaltet haben, sind nämlich Schrauben. Un aus Schrauben, Eisenstangen un Eisenplatten, glaab ich, künne mir die verstärkten Eisenplatten mache. Ja, die brauche mir für en Konstruktor. Ja, un aus Kalkstein künne mir Beton mache. Da hinten is Kalkstein. Ich nemm jetzt da mol so en Autominer mit, gell? Ja. Nein, Kalkstein brauche mir nur für Beton. Von dem brauche mir noch net so viel. Ja. Okay, brich weg, Stor. Is halt jetzt am Anfang relativ viel gecraftet. Aber ja. Es wird nach und nach wird das immer mehr automatisiert mit Förderbänder und so weiter und so fort. Genau. Du hast dann en riesen Miner da, der baut permanent Eisen, Kupfer, Kalkstein an. Und dann, wart emol, mal schon konzentrieren. Wart, da. Perfekt. Und dann hast du halt e Maschin, die was schmilzt, en Schmelzofen, dann hast du en Konstruktor und dann wird das von der einen Maschine in die andere, bis du das Endprodukt hast. Genau. Alter, was muss ich da hinten? Dann haben wir die 10 Sackel Beton auch schon. Machst du noch Eisenplatten? Eine. Oder? Nein, eine hab ich eigelegt. Ich hab keine mehr. Eisenbahn darf halt eh schon fertig sein. Ja, hab ich grad rausgenommen. Craftet man jetzt wieder zu Eisenplatten. Ah, hätt ich eh gar nicht so viel machen müssen. Ja, brauchen wir eh noch. Eben. Hast du recht. Ja. Und haben wir das nächste Hub-Upgrade. Ja. Jetzt geht's ja noch ziemlich fix, weil, wie gesagt, jetzt brauchen wir noch nicht viel Ressourcen, jetzt sind sie noch nicht kompliziert zum Craften, aber wenn dann einmal, was war das, die elektrischen. Due to past incidents, I have been asked to issue a clarification. Portable miners, obviously, do not have a connection for conveyor belts. There is nothing to suggest, visually or functionally, that they can be connected to portable miners. If this is something you struggle with, do not worry. FICSIT has alternative uses for all their pioneers. Next objective, complete hub upgrade 5. So, jetzt erst. Entschuldigung. Jetzt brauchen wir eh noch nicht viel. Jetzt kriegen wir dann beim nächsten Meilenstein einen Miner, seh ich grad. Ja. Miner, Lagercontainer und mehr Inventarplätze für die Kiste. Ich würd jetzt sagen, die aktuellen Crafting-Rezepte sind eh noch nicht kompliziert. Aber ja, wie gesagt, wir brauchen verstärkte Eisenplatten dann. Dafür brauchst du Schrauben und Eisenplatten. Und das wird dann von einem zum nächsten, muss ich dann in Crafter, in Konstruktor und so weiter. Ich mach gleich mal wieder die 20 Beton, weil. Ja. Hast du noch voll gemacht? Ja. Brauchst du die Eisenbarren? Oder hast du eh genug? Ich hab keine Eisenbarren. Ich hab's vor dir am Boden hingestellt. Ich mach grad Kupferkabel. Okay. Du, du, du. Dann nehmen wir's wieder. Was? Die Eisenbarren, wo ich da hingelegt hab. Ja, kannst du selber die Eisenstange craften? Ja. Komm, mach jetzt, ey. Ding, ding, ding. Ja, hilft ja net. Ja. Sagt, am Anfang is vielleicht e bissel langweilig, aber die interessanten Sachen kommen erst e wenig später. Ja. Junge, dass bald der Miner erst einmal steht. So, Kaviar. Jetzt zacki, zacki. Kaviar drin. Kaviar drin. Beton kommt. Eisenstangen und Betonage. Upgraden. So. Dann haben wir schon unseren Miner. So, jetzt erklärt's wieder etwas. Power expansion completed. The miner, unlike portable miners, can be connected to conveyor belts and requires power to function. Caution, as you expand, the energy demand of your production may exceed the capacity of your power grid. The onboarding program was established because FICSIT pioneers often experience memory issues after planetfall. If you are experiencing nosebleeds, nausea, existentialism, or an itchy scalp, there is no need for concern. This should pass within 5 to 7 workdays. Next objective, complete hub upgrade 6. Ja. Hub Upgrade 6. Jetzt haben wir nochmal einen zweiten Biomasse-Generator gekriegt. Genau. Und sonst hat sich nichts verändert. Doch, jetzt haben wir den Miner, den ersten Autominer gekriegt, der wo mit Strom funktioniert. Und einen Lagercontainer. Ja, Hub Upgrade 6 war dann schon fast Biomasse, Biomasse-Generator und der Weltraumlift. Genau, der Biomasse-Generator ist dann das Gleiche, was wir hinten stehen haben, bloß als extern aufstellbares Teil. So. Hast du gestartet, ja. Entschuldigung. Miner. Brauchen wir zwei Platten noch, 10 Beton. Kannst du das nicht irgendwie markieren, was du brauchst? Ja. To-Do-Liste, rechte Maustaste. Und den Miner dann. Rechts außen. Und ich glaub, Beton. Ja. Den brauchen wir. Beton und ich brauch Eisenplatten. Er hat sich ausgeschaltet. Die Masse ist wahrscheinlich leer. Oder ist kein Eisen. Sie haben gleich mal so Kupfer durchschmelzen lassen. Oder 100 Eisen haben wir jetzt einmal. Sollte mit Produktion, Rezept wählen, Kupfer bauen. Tun wir jetzt mit Kupfer rein. Na, weil da schließen wir Miner jetzt so. So. Ja, lass uns das nicht durchschmelzen, dass wir die 100 drauf machen können. Ich weiß, ich hab den ein wenig zu nah platziert. Wo sind? Den kann, den Schmelzofen. Ich mein, ich bin schon eh schon so weit weg. Ja. Also scheiß Miner, der ist ja riesig, gell? Ja, magst du dann hier vorne nochmal einen Stromkasten hinsetzen? Stromkasten? Strommast. Strommasten, jetzt. Also, oder du gibst mir Beton. Es fehlen drei Draht. Dann machen wir schnell mit drei Draht. Wo muss ich den hinsetzen? Ja, setzen wir mal da her oder so. Da steht er. Machst du dein mobilen Miner mal weg da? Jo. Ist weg. Ich brauch noch 10 Beton. Was kriegst du? Wie kann man denn teilen? So, jetzt teilen und 10 Stück. Ja, jetzt bauen wir da unseren ersten Miner. Genau. Und weil wir mir meinen Schmelzofen zu nah da platziert haben, müssen wir ihn jetzt ein wenig umplatzieren. Und zwar da her. So. Und jetzt Kabel hast du noch, oder? Gibt's nämlich Förderbänder. Stimmt, wo schnell Kabel? Machen wir das so. Und Kabel hab ich auch noch. Ich verbind den zu Ding hinten. Jetzt aber zum Hintern, gell? Ja. Bevor wir den anschließen, dann können wir schon Biomasse craften? Nein, in den nächsten Ding erst. Ah, schade, okay. Na, Biomasse craftest das, also kannst Bleidel und Holz zusammen craften. So. Und dann Biomasse halt ein wenig länger. So. Und der bohrt uns jetzt automatisch Eisenerz. Geht übers Förderbandl rein. Und das war's. Durch. Ja. Und jetzt haben wir Organisation, und zwar Lagercontainer. Das heißt, brauchen wir noch ein paar Eisenplatten. Und dann können wir uns da hinten unseren ersten. Wie viel brauchst du denn? 20 hab ich. Ich hab 20 Eisenplatten. Ja. Können wir unseren ersten Lagercontainer dahinter platzieren. Jo. So. Und da wird automatisch unser Eisenerz gespeichert. Und von dem Container aus quasi wird in Zukunft alles transportiert. Jo. Aber eigentlich steht der Lagercontainer ein wenig blöd. Da hinten ist die zweite Eisen. Ja, die bauen wir einfach in die Richtung. Die hätte ich da mit dran gehängt, oder? Auf die andere Seite. Kannst du immer noch, aber die Splitter haben wir noch nicht freigeschaltet, genau. Oder? Passt. So. Damit laufen die ersten Maschinen. Dann hau ich mal Kupferbahn durch. Aber wie können wir Biomasse-Generator zusammenhängen, gell? Die zusammenhängen? Jetzt hängen nämlich beide auf dem einen Strommasten drauf. Als nächstes kann man die Kapazität des Netzes erhöhen. Ja, aber der Masten kann noch grad 3000 Watt, oder was kann der? Wer denn das? Kick rein, der Masten. Ja, weil das ein MK1-Masten ist. Es gibt ein bisschen die Masten dann später. So, da haben wir schon 51. Genau. So, und jetzt 100 Draht. Und Miner. Nächsten Miner da, der das Kupfer hinten stellen, oder? Hätte ich auch gesagt, ja. Aber für den brauchst du wieder einen externen Ding. Biomassegenerator. Außer du legst eine lange Kabelstrecke drin. Da ist einfach eine lange Kabelstrecke drin. So, 100 Drähtle haben wir. Ja. Für was war denn der Weltraumlift? Um die quasi Missionen machen. Die Ressourcen. Dass du auch irgendwas rein do hast müssen, dass du noch baust und immer upgradest. Ja, und da musst du wieder neue Ressourcen rein da. Kommst du da auf die anderen Planeten auf, oder wie? Nein. Du bleibst auf dem Planeten. Okay. So weit bin ich noch nicht gewesen. Wie viel brauchen wir noch? Ah, steht eh rechts rum. Eieiei. Hirn wie ein Sieb. Ich mach mal die Eisenstangen. Jo. Ich mach jetzt mal den Beton noch. So, und dann brauchen wir Eisenplatten. Das ist halt am Anfang jetzt schon extrem langweilig eigentlich, gell? Ja. Ey, ich glaub, uns hat die Sicherung rausgehauen. Ich glaub eher, dass wir keinen Strom mehr haben. Kann auch sein. Da haben wir die 100. Das so ausfrisst, die Bladel, das ist ja irre. Ja, Biomasse müssen wir herstellen. Ja, im nächsten Schritt. Ah, dann machen wir jetzt noch die Eisenplatten. Boah, hab ich eh schon gemacht. Okay. An die niesten Miesten. Ah, shit. Oh, jetzt war Standby, gell? Da han ich nochmal niesten miesten. Gesundheit. Dann können wir auf geht's, Upgrade Stufe 6 machen. Jo. Hub upgrade 6, landing platform hydraulics. Da han ich nochmal niesten miesten. Freighter landing initialized. Congratulations, you have completed onboarding and achieved the absolute minimum skill level required. Und hiermit haben wir das Tutorial abgeschlossen. FICSIT looks forward to your future achievements, because a future with FICSIT is a future with you. Tier 1 and 2 milestones are now available in the hub, and biomass burners can now be built individually. Your first official objective is to initiate Project Assembly by building the space elevator. This objective will take a significant amount of resources, so FICSIT recommends getting to work. So, da haben wir wieder. Und hiermit haben wir freigeschaltet Meilenstein 1 haben wir jetzt quasi beendet. Mal anfangen, wo wir Stufe 1, Stufe 2 machen sollen. Und da kann man jetzt quasi immer wieder verschiedene quasi Sachen freischalten. Aber wir fangen jetzt einmal an quasi mit Was haben wir gebraucht? Genau. Logistik wollt ma. Da kriegen wir nämlich Splitter und Fusionatoren. Von Förderbänder. Um das geht's. Ich brauch jetzt einmal dumm. Du, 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 du. Und meine lieben Freunde, nur dass die Sonne am Samstag, Ostersamstag heut. Oder wie feiert ihr Ostern? Gibt's noch Ostereiersuche? Haben wir mir neue Ausrüstung freigeschaltet? Ja. Dann brauchen wir einmal Beton. Und jetzt hat ma quasi freigeschaltet mit Biomasse. Und die Biomasse halt natürlich viel länger wie normale Bladel und Holz. Ein wenig stabiler. Jetzt machen wir noch schnell Biomasse. Einmal. Zweimal. Und schon läuft Produktion wieder. Durch das, dass Produktion jetzt wieder läuft, können wir noch eine weitere Schmelze hinstellen. Und einen weiteren Schmelzofen. Da haben wir natürlich verbunden. Zack. Einen Strommasten. So. Und hiermit läuft auch hier die Produktion der Eisenbahn. Jetzt, wie gesagt, und jetzt braucht man halt die Splitter, dass das da in die Lagercontainer natürlich auch noch reingeht. Genau. Einer. Eisenplatten. Schmelzofen. Draht. Machen wir das beides nochmal. Gehen wir hier hinten zu der Kupfer. Zu der Kupferquelle natürlich sowas auch noch hinstellen. Und check das eh. Es geht langsam voran. Langsam, aber recht schön. Und check das, ab jetzt wird's eh leichter. Jetzt haben wir automatisch immer Eisenbahn. Und so weiter. So. Jetzt nehmen wir da mit den Strommasten. So, Entschuldigung. Ja. Das ist das, wenn du da daheim wohnst, du musst immer schön ausräumen. So, bring mich kurz up to date, was hast du gemacht? Einen zweiten Eisenminer hab ich gemacht. Ja, ich sehe. Und jetzt renn ich zum Kupfer und mach da das Gleiche. Okay. Aber das Hast du Biomasse schon freigeschaltet? Ja, hab ich ja beides. Hab ich schon einen Generator ein da, aber da kannst du nochmal etwas nachlegen, wenn du möchtest. Gut, dann schau jetzt ich da rum. Bauen wir mir schon die komische Mondstation da? Können wir gleich drüber schmatzen, wo wir die hin tun, ja. Weltraumlift. Ja, okay. Ich sammle jetzt erst einmal dann Holz und ich schau. So. Einmal. Dann haben wir einen Konstrukteur. Den braucht man wohl für verstärkte Platten. Aber jetzt platzieren wir da erstmal einen Strommasten. Den verbinden wir mit dem, verbinden wir mit dem. Und verbinden wir. Und hier machen wir so eine Zwischenstation. Und verbinden wir mit dem. Wie immer an unsere Zuschauer, wir daten uns riesig über sämtliches Feedback freuen. Gut. Wie ihr jetzt unsere Videos findt, ob mer vielleicht zu laut han, ob mer zu leise han, ob irgendwas an der Qualität net passt, was ihr enk vielleicht wünschen dät. Mir han gern für Kritik offen, wenn das net direkt Hate is. Hate nemmen mer natürlich aa an. Aber wird natürlich dann einfach weggelöscht. So ungefähr. Apropos Himbeeren. Ah, hier en Quarz gefunden. Quarz. Quarz. Unknown crystalline mineral collected. This mineral is composed of the same chemical elements as quartz and may yield similar industrial functions. Keine Ahnung. Hab ich noch nie gebraucht. Store this potential resource for later use. Na, da is Katarus-Erz, geil. Katarinerz, so heißt's. Unknown metal collected. This metallic element is showing properties similar to those in group 11 on the periodic table, such as high conductivity and malleability. Ja. Ich bin da vielleicht resource for later use. Wieder raus. Wie hast du dann von dem, wie lang hast du das gespielt und schon gespielt? Zeitl. Alter. Ich war ja. Oh, ich komm da raus. Du warst ja? Was? Ich war schon in der Endproduktion von die Endgüter, wirklich. Alter. Weiter wie jetzt bin ich noch net gewesen. En Weltraumlift hab ich gebaut einmal, ja. Ja, Konstrukteur brauchen wir noch zwei verstärkte Platten. Und da können wir nämlich da hinten die Kupferbahn nämlich gleich zu Kupferspulen machen. Also wir haben jetzt Stufe 1. Ich mach jetzt grad Logistik. Ja. Weil wir die Splitter brauchen. Genau. Und Förderband, Fusionator zusammen tun. Genau. Also den Fusionator brauchen wir für das Lagercontainer vom Eisen. Was machst dann du jetzt an? Ich möcht jetzt noch en Konstruktor hinten zum Kupfer machen, dass man aus dem Kupfererz, Kupferbahn gleich Drähte macht. Ja. Heißt, ich kümmer mich jetzt mehr um Stangen, oder wie? Mhm. Um Stangen und Eisenplatten. Stangen und Platten. Und dann hinten wird automatisch Draht dann produziert. Wenn ich da gleich fertig bin. Was is mit der? So, scheiße, wir können uns net dran, gell? Was? Jetzt wollt ich grad sagen, wenn wir den Schmelzofen noch direkt anschließen an den Lagercontainer. Aber geht ja noch net, für das brauchen wir erst ein Ding. Ja, für das brauchen wir erst den Fusionator. Ein Splitter, oder? Genau. Der Splitter teilt und der Fusionator fügt zusammen. Ja, genau. Ich hab's nicht sagen können jetzt grad. Natürlich, eine andere Option war halt einfach, die einfach gehen lassen. Ja. Es war halt sogar sinnvoller, dass man es nicht zusammen tut. Weil? Und aus der einen Produktion macht man Eisenstangen, aus der anderen Produktion macht man Eisenplatten. Dass man es nicht zusammen tut. Ich weiß nicht, ob das. War sogar sinnvoller. Okay. Weil mein Inventar ist komplett voll. Wo, meins also ziemlich. Ich würd's da mal alles so ein wenig rein. So genau drauf ziehen wieder. Biomasse, Bladel und das Zeug kannst du auch alles mehr rein tun. Wir haben einen Haufen Kupferplatten, Eisenplatten. Ja, machen wir den Konstrukteur. Ich hab ein Problem. Was? Ich hab die Aufnahme nicht gestartet. Super. Ich hab den falschen Knopf gedrückt. Ja. Dann können wir noch mal kurz fort, machen neue Anmod und dann startet aber diesmal meine Aufnahme. Da muss ich noch mal alles erklären. Fuck, Alter. So. Jetzt werden da automatisch Eisenplatten produziert. So, Kabel. schwar is und das Stromnetz überlastet. Ja, ziemlich. Ich glaub, da müssen wir mehr Kupfer abspalten. Und Kupfer eigenes Stromnetz geben. Ja, is schon voller. Hallo. Hallo. Aber jetzt läuft's. Brauchst du noch Kupferkabel oder hast du die Kupferproduktion mit Absicht noch nicht verbunden? Die han ich grad weg da, dass ich den Konstruktor hier vorn machen kann. Kupfer kriegt der eigene Strom. Also brauchen wir noch mehr Biomasse. Ja, für das brauch ich Eisen. Also, ich mach Kupfer, du kannst gern mit dem Meilenstein gern machen. Okay, weil sonst hätt ich jetzt hier den Biomassegenerator gebaut. Passt schon. Das da hinten. Kupfer mach ich schon hinten. Alles klar. Aber verkraft jetzt mal das Kupfer, was ich im Inventar hab. Ja. Haben wir einen Biomassegenerator. Dann brauchen wir noch Eisenstangen. Und einen Konstrukteur. Den hab ich dann auch noch. Und eine Lager. Das ist jetzt schon ärgerlich. Ja. Wie viel? Scheiß Aufnahmeknopf nicht gedrückt hab. Wie viel weit? Die ersten 50 Minuten. Scheiße. Oh ja. Ich hab's jetzt so gut wie's geht alles mal ein bisschen kurz erklärt, in Kurzfassung. Ja. Aber ich glaub, da müssen wir nochmal durchgehen. Aber das ändert sich jetzt sowieso alles wieder rasant da heraus. Ja, das wird jetzt immer mehr, gell? Ich weiß. Na, kurz gesagt, am Anfang haben wir mit so einem mobilen Miner angefangen. Ja. Das war so quasi die erste Stufe, den hast du einfach hiplatziert und der hat dann Kannst du beim Beton eh nachschauen. Kannst du mal das Beton wieder ausladen? Stimmt, ja. Das ist der Miner. Den platzierst einfach, der baut automatisch Sachen an bis zu 100 Stück. Und jetzt grabt er einfach weiter. Noch zwei versteckte Platten. Akku-Kabel. So. Jetzt einfach alles haben für Kupferproduktion. Platten werden eh produziert, gell? Alles nehmen. Ja. Die legen wir jetzt auch gleich mal rein. Kupfer brauchen wir da jetzt und dann. Ey, der Herbert steht immer noch da. Herbert die Giraffe? Herbert die Giraffe. Also einmal einen Biomasse-Generator. Ja, genau, der produziert jetzt da seine Eisenstangen. Eisenstangs. Biomasse mach ich jetzt dann, gell? Ja, ja, die sammeln nochmal ein paar Bladel. Konstrukteur. So. So. Haben wir nochmal Massen dazwischen. Zack, so. Zack, zack. Da stehen noch Buschen, da noch Buschen, Buschen, Buschen. Der macht jetzt Kupferdraht. Der hat keinen Strom nicht. Fällt da noch herein. Ja. Ja, laden sie ja ganz schön aus da. Ja. Ja, Gott sei Dank kriegst du ein bissel etwas raus, wenn du ein paar Bladel und ein paar Stecker sammelst, gell? Ja. Ja, es wird am Anfang, wenn wir irgendwann einmal Kohlegenerator oder so haben. Dann haben wir das Problem nicht mehr. Ja, so weit war ich noch nicht. Oder Uran, also quasi Kernreaktoren. Kernreaktor, ja. Der ist aber ziemlich gefährlich. Glaube ich. Und bestimmt auch hübsch leicht in die Luft fliegen wie der in Minecraft. Nein, nicht in die Luft fliegen, aber das ganze Gebiet ist immer radioaktiv verstrahlt. Ja. Und du musst irgendwo den radioaktiven Abfall lagern. Kupferproduktion läuft aa. Was brauchst du noch? Ein Ding oder wie? Ein Lagercontainer? Hast du noch Platten? 350. Platten? Nein. Ein paar Platten für den Anfang. Soll ich das holen? Ja, tu ich mir selber. Wird jetzt eh alles automatisch gecraftet. So, Eisenstangen. Eisenplatten. Legen wir die wieder ein da. So. Jetzt kann man theoretisch noch automatisieren, dass wir daraus Kupferkabel machen. Aber so viel Kupferkabel brauchen wir aktuell noch nicht. Na. Also beziehungsweise für irgendwelche Produktionen brauchen wir es nicht, außer für Stromkabel. Also es ist eher sinnlos aktuell. Ja, und damit ist das auch automatisiert. Und damit ist das nächste dann. Meine ist aber eh komplett voll, oder? Ja. Ja. Nur mehr 100 Kupfer raus. Ich hab voll brutal viel Erz in meinem Inventar, gell? Na so, ja, hab ich nicht gewusst. Leg sie mal in die Kisten vor, nein. Ja. Kann ich mich da bedienen, wenn's war. Und das nächste, was jetzt dann ist, ist dann Beton, was wir automatisieren. Dann haben wir die Grundsachen schon mal beieinander. Ne. Produktion. Miner. Darf das ich aufbauen? Also du hast das du alles gemacht und ich bin nur am Craften mit der Hand. Gerne. Danke, her. Das wahrscheinlich im Miner noch, gell? Ja. Ja, ich hab noch. Ich brauch alles, weil ich nix hab. Ja, ich hab alles im Inventar, deshalb. Ich nehm jetzt mal Eisenstangen und Zeug mit und Eisenplatten. Wir haben einen Autominer. Dankeschön. Du kannst ja weiter weg gehen, gell? Musst nicht davor stehen. Dass du das schön siehst. Es fehlt 10 Beton. Bestimmt auch noch eingeschoben, sonst muss ich craften gehen. Okay. Hallo, wie kommen wir denn dran? Mit dem Mausrad. Ah, ich hab Mausrad, was? Wie bauen wir denn den? Auch nochmal in unsere Richtung. Ja. Dann brauchen wir einen Konstrukteur. Ja. Was du dafür ist? Acht Kabel fehlen und zwei verstärkte Eisenplatten. Super. Ich hab mir weiter wegen. Ich hab zwei Kabel dafür. Verstärkte Platten hätte ich noch. Kabel hätte ich. Verstärkte Platten. Ja, ich brauch mal Biomasse. Oh, stirb. Ein Biomassegenerator brauchen wir auch noch. Und Kabel dazu. Biomasse? Ja, oder Lagercontainer. Hast du zwei verstärkte Platten? Kabel hätte ich. Bitteschön. Okay. Dann einen Konstruktor. Wenn du das genau davor platzierst, kommt, ploppt so ein kurzer Strich auf, du weißt, dass du es genau in der Reihe gemacht hast. Ich weiß. Eigentlich hätte ich's gemacht, aber irgendwie ist doch schief geworden. Ist eh wurscht. Ja. Ja. Beton. Machen wir da schon mal einen Sandstein rein, oder? Dann brauchen wir auch da einen Lagercontainer. Wo bauen wir den hin? Bau ich wieder in unsere Richtung, oder? Ja, platzieren einfach irgendwo. Ja, so irgendwie, keine Ahnung, ist wurscht. Dann noch verbinden. Ja. Dann brauchen wir noch einen Biomasse-Generator. Jo. Ja, ich crafte das jetzt mal nach und nach jetzt. Bevor eena widder Kabeln für den Strommasten. Dann bauen mer do zwo Strommasten hin. Einmal und zweimal. Und dann können mir die Stromkasten damit verbinden. Und dann hast du die Ehre, das Strom einzuschalten, wenn's Biomasse haben. Warte. Nur noch eins sammeln. Halt. Passt schon normal. Normal is in der Kiste noch ebbs herum. Dann noch e wenig Biomasse, Bladel, da haben mer Holz. Hast du den schon komplett fertig zusammengebaut, oder wie? Ja. Okay. Ja. Und damit läuft die Produktion. Jo. Mit automatisch Beton. Ich hol mir Radl. Was? Also Radl, ja. Ja. Ich mach einmal e bissel Biomasse. Ja. Bissel Biomasse, so 300, 400 Stück oder so. Ja, 120. Okay. So, müssen wir jetzt nämlich gleich wieder halbieren. So, mehr wie 200 kannst du nicht rein tun. Nein. Ja. So, ja, jetzt fehlt einiges an Draht, gell? Ich glaub, das müssen mir händisch mithelfen. Ja, Kupfer, ich han so viel Erz im Inventar. Ich han 300 Kupfererz, 200 Eisenerz im Inventar. Okay. Soll ich dir wenig geben? Ich hab selber noch 50. Und nochmal 40 Kupferbarren jetzt, also. Also ich mach jetzt mal 300 Kupferbarren. Oh. Also, mach ich so. Ich mach etwas anderes dabei. Du hast auf die Leertaste geklickt und jetzt gehst du weg, oder wie? Wie reinrotzt in sei Taschentücher. So, da haben wir wieder. Dabei gut, dass man einen Schraubenzieher am Tisch hat. Was? Schraubenzieher jetzt zwischen zwei Tasten eingeklemmt, oder wie? Ja. Oh, Alter. Was? Auf das musst du erst mal kommen. Warum nicht? Wie viel hast du? Ich hab jetzt 142. Wie viel brauchst du gar nicht mehr? 30 Stück. Und dann launchen. So, und jetzt folgt nämlich da das Riesentrumm, was wir in den letzten Stufen gekriegt haben. Leg los. Und jetzt erklärt's nochmal, was passiert. Aha. FICSIT encourages you to consider investing in verticality when it comes to factory logistics. If you feel stressed by this complexity, imagine yourself on the shore of a vast and calm ocean. Ja, und jetzt steht rechts oben, wann der Frachter wieder zurückkehrt. Visualize all the people relying on you. The sea is made of millions of faces, each staring at you with hope and tears in their eyes. Ja, und jetzt haben wir Förderband und Förderbandsplitter freigeschaltet. Produktionsaktivität ist erhöht worden. Von den Gebäude. Und nochmal irgendetwas ist gewesen. Wo steht jetzt das? In den Tablets haben wir, glaub ich, nochmal gekriegt. Wo? Für die Kisten da, glaub ich. Oder? Ja. Als nächstes da die Feldforschung machen bei Stufe 1. Wenn das okay ist. Also Feldforschung. Ich glaub, für das MAM, dass wir den kriegen, gell? MAM-Forschung und Ja. Karte. Karte. Und 300 Tablets. Ja. Ja, können wir doch machen. Ja. Ist ja nicht dramatisch. Ist rechts oben aktiviert. Jetzt schauen wir gleich mal um den Weltraumlift, oder? Ja, also der braucht ja wirklich noch. Also der Weltraumlift ist halt riesengroß. Ja. Den platzieren wir da unten hin. Den hab ich da hinten platziert. Ja, wir brauchen ganz viel Platz für die Produktion. Das is da einfach weg damit, mit dem Traum. Okay. So. Da brauchen wir 500 Beton, 250 Platten, 400. 1500. Ja. 400. Ich hätt das drum wirklich einfach da hinten hiplatziert, weil's eh wurscht is. Ja. Da kannst du. Schaust du zu die Cavern hinten, weil normal haben wir den Meilenstein eh gleich. Platten hab ich. Schraum kriegen wir jetzt aa en Haufen. Schraum kann man automatisieren, aber ja, is halt aa schwierig, was machst du jetzt, gell? Also theoretisch müsstest du sagen, oa Eisenstange in Ding rein. Ja, sag schon, braucht man noch mehr Eisenvorkommen. Eisen. Ja, oder du sagst, oa Eisenstang ins Lager rein und oa Eisenstang in Craft rein. Na, weil das zu wenig is. Glaub mir später, wir brauchen viel mehr. Wir brauchen mindestens 8, 10 Eisenerzvorkommen. Okay. Ja. Was snackst denn du da die ganze Zeit? Ja. Brezenstangerl. Brezenstangerl. Ich seh die ganze Zeit im Augenwinkel, dass du isst. Ah. Du kannst nicht ein da. Ja, weil der Frachter noch nicht da is. Was machst du jetzt? Eisenplatten hast du 100. Eisenplatten und Eisenstangen hab ich gemacht. Schrauben hast du auch schon? Schrauben hab ich auch schon. Brauchen wir nur noch unsere Kupferspulen. Also ja, die mach ich. Währenddessen sammeln sie jetzt noch mit Biomasse und machen sie die Generatoren an. Ich hab vorher was in Kisten reingelegt, gell? Ja, haben aber nur 60. Kundenrezept wieder, oder wie? Ja. 9 Sekunden. Ja, da is er wieder. Da landet er wieder. Was bringt uns jetzt der? Nix. Jetzt können wir erst das nächste drum launchen. Jetzt können wir mit Kupfer einlegen. Was für so viel Spulen schon tatsächlich? Ja, ja. Aber im Motor, so haben wir dann wird's eh entspannt, weil dann kannst du Baum rumschneiden. Launchen wir wieder. Tschüss. Milestone reached. Supply the molecular analysis machine, referred to as the MAM, with local resources to research and develop new technologies. The MAM, hat er gesagt, the MAM. Potential technologies include exploration tools, weapons, and factory buildings. Ja. These are essential for maximizing your pioneer efficiency in alignment with FICSIT's core pillars: construct, automate, explore, and exploit. To advance FICSIT's mission, all notable phenomena, resources, technology, or other influence should be investigated regardless of any perceived danger, as stated in the Pioneer contract. Gut, wie viel is jetzt da noch herin? Ein bissel. Das füllen wir noch mehr auf. Die füllen wir auf. Dann füllen wir die da hinten auf. Kabel und Kupferspulen noch. Dann haben wir einfach schon 110 Ding drin, gell? Beton. Ja. Was war das Ding jetzt da? Meine ist langsam, gell? Ja. Das ist langsam. Ah, gerade so geht er. Der meine ist fast langsam mit dem Produzieren. Für Beton? Ja. Ja, also das ist jetzt der MAM-Tisch. Forschungstisch. Wo hast du den hingestellt? Und da können wir jetzt quasi Sachen rein, die wir mir schon gesammelt haben und die quasi erforschen. Ja. Kannst du nochmal die Die Barrel Nuss, die Nuss aa net, oder? Ja, kennt mir alles sei da jetzt. Ganz alles, was in der Kiste drin is. So, aa das Caterium-Erz, was ich schon gefunden hab, kann ma aa da. Ja. Jetzt pass auf, ich muss jetzt finden, oder? Da, genau, das kann ma machen. Da is Caterium. Das is The metal has been named Caterium after FICSIT's greatest CEO, Katerina Parks. Die anderen Sachen haben wir noch nicht. It has been added as a viable alternative to gold in industrial applications, specifically in advanced electronics due to its superconductivity, malleability. Sometimes toes need to be stepped on for the sake of progress. Und die Elektroschnecke haben wir. Fortunately for you, I have no toes. Quarz haben wir. Und Schwefel haben wir aa. Your enthusiasm for saving the day has been noted. Your attitude has also been noted. I see that I'm talking too slow for your taste. Gelbe Elektroschnecke, die hast aber dann du. Die Schnecke haben wir noch nicht, ne? I hope that was enlightening. Quarz kann ma forschen. Ja. Schwefel haben wir. The crystalline mineral was a previously unknown variation of quartz, with uniquely large and flawless crystals, normally only found in synthetic quartz. The industrial application of this mineral will follow that of its synthetic counterpart, specifically in communication and exploration technologies. Genau, und jetzt haben wir nämlich den Bau, da können wir Schwefel, Quarz und Caterium-Erze zum aussuchen. Aha. Jetzt können wir das Skylar-Protein machen. Bringt uns das? Ja, warte mal, das Weiße labert noch ein wenig. Instead, this element enables access to Wird für medizinische Zwecke und Forschung der Alien-Organismen verwendet. Ich tu jetzt mal das ganze Erz weg, das geht mir auf die Nerven. Du kannst ja eine persönliche Truhe machen. Ja, jetzt ist da eine Truhe, Alter. So. Ja, jetzt ist alles, was ich nicht brauch. Dann brauchen wir einen weiteren Konstrukteur. Dafür brauchen wir Kupfer. Brauchen wir Kabel. Ding war wieder da, soll ich Basisausbau machen oder Stufe 2? Machen wir Stufe 1. Machen wir Stufe 1 erst fertig. Okay, dann haben wir Basisaufbau. Hab ich gestartet. Ja, das haben wir eh gleich. Dann holen wir mal Platten, ja. So. Brauchen wir einen Konstruktor, brauchen wir immer noch Kabel. Die muss ich erst noch craften. Dann können wir raus da teilen, ja. Beton holen wir. Konstrukteur. Der braucht verstärkt. Du hast einen Konstrukteur. Verstärkte Platten, oder wie? Verstärkt, na. Verstärkte Platten braucht mich. Brauche ich dafür. So. Dann brauchen wir einen Konstrukteur. Ah, jetzt haben wir, okay, jetzt haben wir ein wenig mehr freigeschaltet. Jetzt haben wir Caterium-Erz freigeschaltet, Rohquarz und Schwefel. Das hab ich gemeint. Gucken wir mal. Ja, dann demontieren wir das da einmal. Mei, 400 Meter ist das nächste. Dann tun wir da einen Splitter her. Das geht nicht. Splitter. Zack, zack, bauen wir mit daheim, da unterstützen wir unseren Miner ein bisschen. So, jetzt können wir das da reinziehen. Jetzt langsam ist. So, dann können wir einmal so machen. Da läuft das schon wieder. Und da können wir einmal hier reingehen. Können wir nicht. Fangt er schon wieder das Hochdeutsch schmatzen, aber was ist denn mit dir? Ich weiß auch nicht. Dann können wir einmal da reingehen. Das drum braucht jetzt noch Strom. Autosave, Autosave beginnt. Okay. Gut, bei wem hab ich jetzt eigentlich einen Strom genommen? Ja, da. So. Ich weiß nix. Du weißt nix, der macht jetzt nämlich aa Eisenstange. Ich weiß nix. Und ich verdruck mich awwer. Brauchen wir nochmal eine Konstrukte, brauchen wir nochmal verstärkte Eisenplatten. Oh ja, Vater, jetzt schneit's. Schneit. Es schneit. Geil. Kann ich nix Schöneres vorstellen an Ostern außer Schnee. Oh. Oh. Was ist denn das Riesenfliegeviech da oben eigentlich? Später. Kannst auf dem reiten und umeinander fahren, oder? Ich glaub, du kannst auf dem, glaub ich, sogar drasten, ja. So, hebt er wieder ab. Ja. Milestone reached. Dann bauen wir da jetzt nochmal eine Konstrukt. Nochmal da einen her. Foundations provide a building grid, which makes it easier to manage placement of any structure. In the event that you are experiencing amnesia for all events prior to planetfall, be reassured that memories of beloved humans and/or animals would have only been distractions from your important mission. Genau. Und dann bauen wir wieder einen Lagercontainer hin. Schleudert Pioniere für rasche vertikale Fortbewegung. Und jetzt werden automatisch Schrauben produziert. Alter. Wo haben wir fester Biotreibstoff als nächstes, oder? Oder möchtest du einen Fabrikator machen? Fabrikator, Kupferblech, Rotor. Machen wir Hindernisbeseitigung. Ja, hätt ich jetzt auch gesagt. Ja. Und das trifft sich natürlich perfekt jetzt. Also ich automatisch Schrauben herstelle. Ich renn mal hinter zum Kupfer. Ja. Schaut gleich aus mit den Generatoren. Oh, Entschuldigung. Ah, lässt du jetzt teilen, oder wie? Na. Wo? Lässt du alle Stangen gleich durchproduzieren zu Schrauben? Ich hab einen Splitter davor gesetzt, weil nämlich die Schmelzen schneller ist wie der Konstrukteur. Ah, da, jetzt. Quasi. Ja. Weil die Schmelzen schneller ist. Also wird das quasi jetzt geteilt. Ja. Versteh ich schon. Craften wir uns die Kabel noch selber. So. Und somit haben wir quasi alle aktuellen Grundobjekte beieinander. Und verstärkte Eisenplatten zu machen, brauchen wir als nächstes den Fabrikator dann. Weil da müssen wir quasi dann zwei Sachen zusammenfügen. Und für das ist aber erst in Tier 2 jetzt dann. Genau. Und für das haben wir auch quasi automatisch Schrauben jetzt gebraucht. Deshalb mach ich das. Ja. Ich glaub, ich stell jetzt gleich wieder meinen Autominer rauf. Der Kalkstein, der ist so langsam im Produzieren. Aber fast schon ein wenig nervig. Das pressiert's eigentlich eh nicht, aber Können wir nicht sogar schlafen? Weiß nicht. Nicht, ja. Ja. Mikrowelle kannst du integrieren. Ah, scheiße, wir haben noch keine Kaffeetasse mehr. Wir können nämlich unsere Tasse holen und dann können wir uns den Kaffee runterlassen. Komm hier raus hier. Ja, und da können wir sogar speichern. Speichern. Ja. So, wo bin ich jetzt stehen geblieben? Ah, ich wollte meine Kabel zusammencraften und dann einen Autominer aufstellen. Nein, ich hab verkackt. Kann ich. Aber was mit deine 500 Schramm? Ja. Ja, werden bei jeder produziert. Hol das halt vorhin. Beton darf wohl aa schon längst produziert sein. 100. Beton? Ja. Beton is sau langsam, da stell ich jetzt noch mal en Miner auf. Weil der Kalkstein immer ausgeht. Wo is denn die Schneck? Ah, na, die is in der Truh wieder drin. Nein, is net. Die is weg. Dann hat er's hergenommen. Zum Forschen. Hast du die net im Inventar? Lecker. Nein. Ich glaub, das verbraucht ein paar Sachen. Ja. Dann kann man nämlich da hinten Booster quasi mit den Boost, mit den Schnecken können wir Energie quasi, Energiefragmente machen. Ah, die ganz unten, ja. Genau, und die erhöhen die Produktion. Okay. Da gibt's verschiedene, mit verschiedenen Schnecken quasi. Ja. Zum Beispiel die mit der blaue produziert in, glaub ich, die kannst nur im Konstrukteur in der Werkbank weiter. Okay. Aber die Schrauben dürfen auch langsam schon da fertig sein. 156 hab ich dabei. Aber wenn du an die Maschinen dran stehst, die han, glaub ich, in der Aufnahme ziemlich laut. Ich glaub schon, ja. Die han bei minus 30 gejammert. Muss jetzt schnell ein bissel leiser machen. Nicht, dass das unangenehm ist, nachher zum Schauen. Ja, wir hauen mir 160 Schrauben rein. Beton hau ich noch rein. Hast du noch Beton? Ja, 76 han da drin. So. Ich darf jetzt mal meinen Rest rein. So, jetzt gehen wir noch Schrauben. Jo, bin dabei. Jetzt braucht der Miner genauso lang wie d'Schmelzen, gell? Wo? Eisen. Ja, da kann man eine zweite Schmelze noch hinstellen, glaub ich. Ja, dann hauen wir wieder die Schrauben rein. Was? Und? Dann dürfen wir einmal starten. Oh, ist sicher. Okay. Jo. Milestone reached. Solid biofuel, created from any biomass, ensures maximum efficiency of biomass burners. To aid in biofuel production, the chainsaw allows for the removal of tougher wood and coral foliage. Motor so und ein Additionally, your pocket dimension has been inflated to increase inventory size. Und für beides braucht man Inspirational note. Will you be the FICSIT Employee of the Month? Oh. You could be if you construct, automate, explore and exploit by eliminating all obstacles to efficiency. This isn't just fun, it's contractually mandated fun, fun, fun. Fun, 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 fun. Fun, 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 fun. So. Dann machen wir mal einen Objektscanner. Reiner Schramm dazu. Noch nicht nur dabei haben. Ich mach mal mit dem Motor so. Einen Objektscanner. Was hab ich gebraucht? Ja, und da können wir jetzt scannen. Nach Belnusnuss oder Palobeere und da kommen halt jetzt auch immer wieder Sachen dazu. Machen wir jetzt mal die Beere. Wie? Was kannst du scannen? Ach so, das ist das Gleiche für Erze, bloß jetzt für etwas anderes, oder wie? Okay, brauchen ein paar Platten. Das wird jetzt zwar nicht so angezeigt, aber du kannst quasi so laufen und dann siehst du unten den Balken, wenn du in die Richtung hinschaust, ob er voll wird oder leer ist. Was für ein Balken? Wenn du bei mir ins Stream reinschaust, dann siehst du das. Ach so, der, ja, jetzt dann. Ja, so. Da hinten zum Beispiel is a Objekt, das sollt ma dann irgendwann nochmal holen da hinten, weil das kann ma scannen. Und da is eine gelbe Schnecke und da hinten is eine blaue Schnecke. Da hinten is noch Kärtiumerz. Da vorne is aa so a blaue Schnecke. Da hinten is a gelbe Schnecke. Und das is aa noch a blaue Schnecke. Aber die siehst halt wirklich am besten nur im Winter. Im Finstern. Ja, weil die leichten, gell? Ja. Oh, die ewige Crafterei, gell? Gehört dazu. Oh. Kommt er schon wieder. Der Apparat. Können wir die nächste Ding starten. Da haben wir wieder unsere verstärkten Eisenplatten. So, jetzt dann. Was fehlen uns jetzt für Raketen so? Du brauchst jetzt den anderen Treibstoff. Was? Du brauchst den anderen Treibstoff jetzt. Den festen. Oh. Was braucht denn der? Ah, den kannst du nochmal verbessern. Okay. Genau. Zwei seine Keile mal kaputt gemacht. Da haben wir noch Schwefel. 15 Keile, 160 Schrauben. Und noch drei zusammenhauen. Da vorne is so a gelbe Schnecke in so einem Giftgebiet. Die können wir erst irgendwann später einsammeln, wenn wir mehr die Ausrüstung dazu haben. Irgendwelche Anzüge dann, denke ich mal, oder? Genau, da gibt's nämlich für Kopf, Körper, Rücken und Beine quasi so einen Schutzanzug. Ja, denke ich mir fast. Und für Radio, war quasi wegen am Uran quasi. Radioaktiv. Radioaktiv gibt's auch so einen Schutzanzug. Der hilft dir aber auch nur eine gewisse Zeit. Oder gewissermaßen. Ja, wenn du in viel verstrahltes Ding rennst, dass dann nicht geht. Genau. Schau hier, der Sonnenaufgang. Wie geil. So. Ah, jetzt fehlen mir immer nur Stangen. Ich geh mal ein wenig erkunden. So, geh mal erkunden. Oh, Schneckerl sammle ich. Ich schalte jetzt dann einmal schnell alle Produktionen an und tausch alle Biomasse gegen die harten Dinger aus. Ha, bist du runtergefallen. Wer ist runtergefallen? Das Viech. Ach komm, hau ab, das ganze Blamer. So, Kettensäge. Bam, bam, bam. Bin ich dumm? Jetzt. Kannst mit der machen? Bauen wir doch schnell. Ja. Kriegst Holz. Aus Holz kannst. Wie geht das? Musst es erstmal auch voll machen. Oh, hier, da ist ein anderes Viech. Siehst du das? Was denn? Ja. Wie voll machen? Auffüllen. Das muss ich da nicht. Da gibt's einen Knopf mit Auffüllen und Einschalten. Biotreibstoff. Ah. Genau. Moment. Ich hab kein Beton dabei. Ich hab kein Beton. Ich hab kein Beton dabei, um eine Brücke zu bauen da oben zu. Oh Gott. Hä? Ich check's nicht. Wo muss ich da auffüllen? Weil der wirft Feuerbälle, der Jung. Zack. Feuerball, Junge. Alter. Hallo. Ein so ein großer Feuerball. Ich hab gar nix zum Essen dabei. Doch, auch nicht. Was sind da etwas? Da zum Heilen, oder? Ja. Okay, ich hab doch was dabei. Treibstoff, Biotreibstoff. Aber ich hab doch Biotreibstoff dabei. Ich spring um mit zu dem, gell? Schaff ich den Sprung? Und tot. Schaff ich den Sprung? Ja. Ach so, ich brauch festen Biotreibstoff, dass ich Motorsäge betreiben kann. Net Biomasse. Nein, ich hab den Sprung net geschafft. You are in imminent violation of your FICSIT contract. Please refrain from leaving the designated zone or you will immediately be terminated. Alter, du kriegst doch gar nix aus dene Bäume raus. Bin tot. Was kriegt man aus einem fetten Baum raus? Oha. Oi, ich hab alles verloren. Gut, dass du so ein Ding dabei gehabt hast. Was? Was? Oh, die haben Sensor da. Ja. Oh, ich hab noch vier, fünf Schnecken dabei gehabt. Super. Die ganzen Schnecken fort. Super. Haha. Schneid sowieso. Holst den ganzen. Pro Baum brauchst du einen Biotreibstoff. Na. Kannst einfach halten und durchrennen. Kannst auch damit durch Büsche rennen, gell? Ja, für Büsche ist es sinnlos. Na, weil du mehr kriegst normalerweise. Was hängt da für eine Erdbodennummer in dem Baum? Wo? Bei mir da. Nix. Na dann. Der Baum ist einfach nur so gewachsen. So. Ich bin frei, unsere Basis zu bauen. Ja. Ih, der Herbert steht immer noch da. Herberti? So, mal wieder ein paar Grundressourcen im Inventar haben. So. Dann machen wir mal. Teilmontage, Fabrikator. Ja. Ich glaub, jetzt haben die wieder Internet gekriegt. Ja. Zack. Jetzt machst du nur a Kisten für Biomasse. Haben wir schon persönliche Dinger, oder wie? Persönliche Boxen, ja. Kannst schon bauen. Jo. Ey, mich greift das a Viecherl an. Geh weg, du. Und zack. Hehe. Daneben. Und hopp. Da geh her. Ein spanischer Stierkampf ist das da. Jetzt geh her. Komm. Spanischer Stierkampf. Moment. Oh, oha, jetzt hat er mich getroffen. Hundling. Hundling. No. Oh, hat er einen Salto gemacht. Aber wie schön frei jetzt alles ist, gell? Ja. Haben wir den Motor so? Jetzt so ein Motor so. Ein Motor so. Motor so. Ey, das ist weggeschnitten jetzt. Was? Da brauchen wir eine freie Fläche. Produktion. Jetzt, wenn ich do eispring, komm ich nochmal uffa, gell? Ich han genau g'sehn, dass mir, is mir wurscht, ich han die ganzen Ressourcen grad eigesammelt. Aus allen Containern. Die waren dann nur wieder alle voll gewesen. Okay, die hammer. Voll schon, geh mal her. Kann ich wieder hauen? Nein. Wo kann ich eine persönliche Truhe bauen? Vorne in der Ding wieder, oder? In der Werkstatt. Nein, mit Q. Q? Q, Q, Q. Logistik. Ja, Organisation, persönliche Aufbewahrungsbox. Ah, Platten und Stangen, fein. Hammer da jetzt alles in Überfluss. Jo. Das war net Schramm da. Mal da mal. Ah, Platten. Werden die Kisten, gibt's da irgendwann größere Kisten oder bleibt die so klar? Also die normalen Die Lagercontainer? Die Lagercontainer, ja. Ja, da gibt's auch wieder mehrere MK-Stufen quasi. Okay. Die werden dann größer. Ich hab nämlich einen gesamten mache. Ach, weißt du, was ich vergessen hab? Wir können ja unsere ganzen Biomasse-Generator auch alle wieder zusammen verbinden, gell? Ja. Ja, die Aufbewahrungsbox für Biomasse-Zeug stellt alles nur bei mir daher. Ja, alles gut. Über den Crafting-Tisch. Ja, genau, deshalb. Das war jetzt ich. Ich hab's absichtlich ausgeschaltet, dass ich die bessere Ding herstellen kann. Ja, okay, kann ich nicht. Die bessere was? Dass ich den besseren Treibstoff herstellen kann. Ach so, ja. Ich verbind dann, wart, ich mach jetzt Kabel, dann verbind ich alle vier Generatoren einmal miteinander. Genau. Ich schalte jetzt einmal alle aus und dann. Ach Mensch, Herbert. Mensch, Herbert, wir haben keinen Strom mehr. Warum hängen da schon vier dran? So. Alter. Biomasse Holz 1620. Biomasse Blätter 560. Wie gut, dass es das nicht dauert. Drähte. Apropos, ich poste das jetzt schnell. Haben wir zwar eigentlich schon später, dass wir live sind, aber schon hier. Das stimmt. Zack, zack, zack. So, jetzt sind alle Generatoren miteinander verbunden. Du kannst nicht einschalten. Zu wenig Energie hast. Dann wirst du so jetzt nie wieder einschalten können, weil alle miteinander verbunden sind. Wenn wir zwei, drei gleichzeitig einschalten, oder? Oder kannst du nicht einschalten und Sicherung dabei herauslassen oder so? Ich glaub schon. Oder du haust die Leitung weg. Wie schaut's denn aus? Was? Wie lang brauchst du denn da? Crafte jetzt grad einmal die ganzen Holzdinger durch. Ja, dass zumindest einmal ein bissel was läuft. So, und jetzt 1332 für den Treibstoff. Todeskiste, ja. Mei Todeskiste is im Wald. Alter, Hogwarts is 1400 Kilometer entfernt. Ja. Schwefel. Können wir das nicht automatisieren? Schwefel is 850 Meter weg. Mit dem Biotreibstoff? Ja. Oder braucht der nicht mehr so viel? Können wir. Wo steht denn da? Energiewert 450, Energiewert. Warum haben wir unsere Biomassegeneratoren eigentlich so weit weggestellt? Weiß nicht. Hätte man eigentlich vorne auch gleich herstellen können. Kannst du weiter. Baust halt weg und baust auf einen Haufen. Wenn sie eh miteinander verbunden haben. Ist ja keine Dramatik. Auf der Titanic. Dazu ist keine Panik auf der Titanic. Ding, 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 ding. Draht und Eisenstangen find ma. Eisenstangen. Und noch Draht. Ein paar Draht. Weil die Biomassegeneratoren haben hinten einen Eingang, gell? Ja, das kannst du jetzt automatisch einfahren lassen dann. Aus einer Kiste. Das hab ich gemeint. Au, ich muss erst Draht machen. So. Ha, noch 1000 Stück. Jetzt übertreib nicht, mach mal Zwischenstopp, bitte. Ich hab grad 200 bis jetzt. 251, Entschuldigung. Ist ja wurscht. Also in jedem schon mal, wo's drin ist, dabei, dass einfach weiter produziert. Alles andere ist ja Chaos. Da kann ich noch mal hin. Das Produktion, wo hab ich noch? Da. Das Produktion wenigstens weiterläuft. Und dann kannst du immer noch craften. Weil so stehen wir jetzt wirklich die ganze Zeit. So. Ey, unser Stromnetz. Das darfst du in Deutschland so nicht finden. Nein. Wo rennst denn hin? Hast du alle zusammen platziert, oder wie? Ja, hier vorn. Ah, da stehen die anderen zwei. Okay, bin schon stark. So. Tu mir gleichzeitig eine. In one. Na, du kannst dann die Strommasten auch einschalten. Ach so. Warte, ich mach mal das weg. Jetzt. Der läuft. Ich hab nicht, also ich hab jetzt Kupferproduktion und Betonproduktion abgeschaltet, gell? Die han nicht gar nicht dabei. Wie kann das nicht angehen? Wart, ich bin kurz davor, dass ich alle Strommasten nochmal reiß, gell? Das mach ich jetzt, ja. So. Also. Ja. Ich hoff, jetzt hat's net gepiepst. Wir brauchen einmal hier einen Strommasten und wir brauchen hier einen Strommasten. Jetzt pass auf, ich brauch eigentlich auch hier en Konstruktor, oder? Der wo das zusammencraftet. So. So. Schmelzofen. So. So. Schad, dass du dem nur a Rezept geben kannst, gell? Dann brauchen wir einmal hier. So. So. Machen wir hier einmal. Eins. Zwei. Wie darfst das du bauen? Drei. So, wart, ich bin grad beschäftigt. Ich merk's. Bist wie abwesend. So. So, dann is der Kasten wieder voll. Dann hängt aber da wieder alles drauf und da haben wir noch drei. Eins, zwei, drei. Da drauf und da gehen wir auf da. Ich glaub, das mag net so, wie's du magst. Ja, aber warum net? Hat doch vorher auch die ganze Zeit funktioniert. Ach, leck mich doch am Arsch. Dann kriegen wir die besseren Strommasten. Deshalb heißt's Don't touch a running system. Da kriegen wir noch lang net die besseren Stromdinger. Jo. Können wir jetzt dann kurz einmal so Viertelstunde, 20 Minuten Pause machen, weil's Kaffee Kuchen gibt bei uns? Das ist für mich ein wenig schlecht. Ja, ich weiß. Ich weiß, ich weiß. Never touch a running system. So. Okay, dann läuft das zumindest einmal wieder. Dann brauchen wir wieder einen. Das läuft auch wieder. Wo darf man denn hier einen Strom wegzwacken? Machen wir bitte grad nicht. Warum laufen die Maschinen nicht? Weiß nicht. Kein Strom. Kein Strom. Warum haben die keinen Strom nicht? Warum blinkt nur drei von... Ich versteh's nicht. Weiß aa net, was das jetzt für a Problem is. Aber ich hab's nachereinander ausgeschaltet, also. Ja, Alter. Oh, komm. Was denn? Ja, weil's alle ausgeschaltet waren. Deshalb is alles abbroche. Ich hab aber unten, also hast du schon wieder eingeschaltet gehabt, oder wie? Ja. Hab ich alle auf Standby unten gedruckt, glaub ich. So. So. Jetzt haben sie aber immer noch zwei getrennte Stromkreise. Jetzt wollen wir. Jetzt is a Stromkreis. Jetzt hängt alles zusammen. Die vier auf den Masten da vorn drauf gehen. Ja. Der wird das nämlich auch wörkeln da. Aber du machst jetzt normale Biomasse, oder net? Ja, normale Biomasse leg ich hinten rein, weil die so gleich händisch gecraftet. Ach so, okay. Beziehungsweise ich kann jetzt das alles erweitern, wie ich grad lustig bin. Ach so, ja. Ah, okay, jetzt versteh ich's. Ich mach jetzt grad die Feste da und die lass ich halt da splitten in. Ja, das Problem is halt, die am Hub, die Generatoren. Können wir halt net versorgen. Ja, mein Gott. Die musst du halt mit der Hand. Die brennen eh so lang. Ja. Dann passt's. Okay. Gut, dann gibt's bei mir einen kleinen Cut und dann geht's nachher wieder weiter. Dann erklär ich, was der Olli gemacht hat in der Zwischenzeit. Hast du noch Ressourcen für den Meilenstein? Wart, ich gucke. Die jetzt sagt, ey, du spielst seit 2 Stunden, mach mal 15 Minuten Pause. Was sagt er? Wo? 15 Minuten Pause machen, weil wir seit 2 Stunden spielen. Hat's grad gesagt. Bei mir net. Hast du alles eingelegt? Ich hab alles eingelegt, was ich einlegen kann. Okay. Ich wünsch euch was, bis gleich. Jo. Gerne. Wir machen jetzt einfach mal nochmal die Montage fertig. Den Meilenstein fertig für die Teilmontage. Ich hab das Mikrofon net eingeschaltet. Gibt natürlich net viel zum Verzählen jetzt, aber außer dass wir mir jetzt so das einmal ein wenig kurz machen da. Das hat, glaub ich, schon mal zumindest fertig. Schauen wir, dass wir ein paar im Inventar haben. Dann machen wir die 50 Schrauben noch gleich, die wir da brauchen. Die Eisenplatten sind hoffentlich fertig. Und zwar so. Wo haben wir eigentlich Teilmontage? Ah, den Fabrikator, genau. Ja, komm, sammel ich mal kurz alles ein. Dann brauchen wir aber net so ganz lang hin und her. Herbert! Du hast dich mal bewegt. Gibt's ja gar net. Ja, die den ganzen Wald angeholzt, wie es jetzt da ausschaut. Okay. Das is, wenn die Menschheit ein Neues besiedelt. Erstmal die ganze Natur zerstören. Dann erstmal Fabriken bauen. Ja, mal da hin. Ja. Schicken mer das Raumschiff weg. Und dann soll sie mal ein wenig kurz etwas verzählen und ich mute mich. Milestone reached. The assembler can produce more complex parts, including the first project part, smart plating, which is crucial for initiating project assembly. Project parts must be delivered to the space elevator. By completing your contracted duties as part of project assembly, you will definitely be helping achieve FICSIT Company goals without any other ulterior motive. Note, humans cannot craft project parts. Do not worry about your inadequate crafting skill when compared to an assembler. FICSIT cherishes your innate human abilities, such as walking, striking objects, and commodifying natural resources. Genau. Und da haben wir quasi am Ende den Weltraumlift bauen sollen, aber für den wir ewig viel Ressourcen brauchen. Und wir in der Zwischenzeit quasi, jetzt haben wir den Fabrikator freigeschaltet. Und der Fabrikator kann uns nämlich, durch das, dass er zwei Eingänge hat und einen Ausgang, nicht so wie Konstrukteur, er hat einen Eingang, einen Ausgang. Da ist einer. Der hat nämlich zwei Eingänge und einen Ausgang. Und mit dem können wir zwar dann, und zwar die versteckten Platten autocraften. Um die geht's. Die versteckte Eisenplatten. So. Dann brauchen wir quasi die Eisenplatten, Kabel und Rothorn. Rothorn. Haben wir Rothorn? Modularer Rahmen, wart. Produktion, Fabrikator. Build Rotor. Wie krieg ich Rotor? Ah, so. Genau. Die Stangen und, genau, Stangen und Schrauben kann man Rotor machen. Und aus Stangen und aus Schrauben und Bleche können wir versteckte Platten machen. Und das ist jetzt quasi das Ziel. Also mir quasi zwei Fabrikatoren da hinten hinstellen. Der einmal sich aus die Platten da und aus die Schrauben da etwas auserzeugt. Und einmal aus die Schrauben hier und aus die Stangen Rotoren macht. Dann machen wir einmal einen Splitter. So. Ja. So teilt sich das dann auf. Einmal hier und das und einmal das da und das da. Aber für das brauchen wir noch ein paar Ressourcen. Auch noch Platten. Dann machen wir nochmal alles mit. Machen wir nochmal alles leer. Ja, und hier vorn müssen wir dann auch nochmal anzweigen. Dass der da nicht nur Kupferdraht macht, sondern auch noch Kupferfolie oder Kupferblech, wie es geheißen hat. Des habts noch. Des habts fast nix mehr. So, bei dem machen wir das Gleiche. Dann han die nämlich auch wieder abgefüllt und dann passt es wieder. So, verstärkte Platten. Und zwar Fabrikator. Der braucht quasi einmal des da. Und einmal des da. Und der macht dann daraus verstärkte Platten. Das war jetzt Nummer 1. Und dann das gleiche Spiel nochmal. Brauchen wir wieder Rotoren. Einmal Rotoren. Vier Stück. So. Dann bauen wir wieder nochmal Fabrikator. Und zwar, da bauen wir so hin. Einmal. Und zweimal. Und der macht uns Rotoren. Oder? Ja. So, jetzt brauchen wir für beide noch Strom. Einmal und zweimal. So, jetzt. Wo greift man den Strom an? Den greift man da an. Und dann darf der schon produzieren. Dann bauen wir zwei Lagercontainer. Jetzt brauchen wir Eisenplatten. Einmal. Hab ich einen Lagercontainer vorher schon mal platziert? Jo, hab ich. Zack. Und schon werden die Sachen produziert. Und damit suchen wir uns das nächste aus. Feather Mantle doppelt bauen kannst. Okay. Die könnt ma uns emol mache. So, Weltraumlift. Der braucht ja ewig für Ressourcen noch. Mal kurz einfällt. Jetzt können wir nämlich die Schneck da einsammeln. So. So schnell geht's. Jetzt können wir nämlich endlich so Energiefragment herstellen. Ah, das is noch net freigeschaltet, kann das sein? Nö. Noch nicht. So, was ma noch mache kann. Und zwar Kupferblech. Haben wir da KW? So, haben wir das reingeschickt. Und dann holen wir uns noch die verstärkten Platten, die jetzt autogecraftet werden. Zack. Und die Rotwaren holen wir uns auch. Und zwar müssen wir da her. Brauchen wir einmal einen Splitter. So. Und dann einmal einen Konstrukteur. Braucht Strom. Und der macht uns jetzt Kupferblech. Hola. Hola. So. So. Dann machen wir noch einen Lagercontainer hier. Und weiter geht's. So, rot einmal, was es gegeben hat. Woher? Käsesahne. Käsesahne. So wie es der Spuck sagen tät. Käsesahne. Käsesahne. Anderen die? Jetzt sind sie alle voll. Komm ich genau richtig. Der is voll. Die ganzen Produktionen, die Biomassegeneratoren. Nein, die haben ich zwischendrin ausgeleert und die anderen aufgefüllt damit. Ah, waren die schon voll? Ja. Glück. So, und dann einmal das noch und dann. Kann man die. Entschuldigung, ja. Was? Nix. Kann man das automatisieren, dass irgendwie so Buschen pflanzt werden und dann angehaut werden? Nein. Soweit, ah, geil. Soweit ich weiß nicht. Aber das brauchst du, die Produktion brauchen wir bestimmt eh nicht mehr lang, sobald wir mehr Kohle haben. Aber dann kannst du Kohle automatisieren und dann. Genau. Anbauen und gleich in den Generator reinhauen. So, was hab ich verpasst? Erklärt, Kannst mir gleich erklären. Ich craft nochmal schnell die letzten Blätter und hölzel um. Also. Wart schnell, wart schnell, wart schnell. Ich geh gleich mit. Ab sofort kannst du sie aus dem Lagercontainer rausnehmen, gell? Die. Ach so, ja. Hab ich net gesehen grad. Alles gut. Und dann schnell die Buschen weg, dass es sauber clean ausschaut. Ja, vorne in Produktion können auch noch ein paar Busche und Bäume weg. Ich kümmer mich gleich drum. Ja, und dann kannst du mit zum Kupfer kommen. Wart, jetzt leih ich schnell mein Ding aus, alles, was ich dabei hab. Ah, halt aus, falsche Richtung. Du kannst einer, du kannst einer, du kannst einer. Kupfer. Gut. Ja, ich komm mal hinter. Kupfer, ja. Teilen wir jetzt auf, nur Carbon und Ding, oder? Genau, da machen wir jetzt einmal Kupferblech und einmal Carbon. Also Kupfer. Blech. Kupferblech. Blech. Da haben wir jetzt freigeschaltet. Ja. Das teilen wir jetzt quasi auf. Gut. Genau. Mehr gibt's hier unten. Ich glaub, da wir das wirklich bald einmal alles zusammenlegen dürfen, dass die Förderbänder alles viere fahren. Oder? Na. Warum nicht? Na gut, weil du die nächsten Produktionen wieder hast. Ja. So. Da brauchst du dann den Fabrikator. Genau. Apropos Fabrikator. So, hier vorne hab ich zwei Fabrikatoren gebaut, die kann ich dir gleich erklären. Wir produzieren einmal aus Schrauben, die hier vorne wieder ausgezogen werden und geteilt werden. Meine, wo bist du? Da vorne. Ah, genau. Einmal geht's so mit Blech und mit Schrauben machen wir. Verstärkte Platten. Genau, und auf der anderen Seite machen wir mit die Rohren. Und mit Schrauben machen wir Rotoren und das landet auch da in die Container drin. Ja. Aber da ist ja die Schraubenproduktion fast zu langsam, oder? Es ist alles zu langsam. Alles. Ja. Weil wir haben absolut kein Bleche jetzt mehr, weil die alles sofort vercraftet werden. Bleche? Haben wir genug? Nein. Da in dem Fabrikator haben Bleche grad genug herin. Ja, aber in dem Container haben keine mehr drin. Ja, aber der wird doch eh langsam voll. Normal, oder? Ja, sobald der Lagercontainer voll ist. Mit verstärkte Platten. Dann staut sie sich erst wieder zurück. So, und das war jetzt der Stand der Dinge. So. Gut. Wir haben ein bisschen, genau, und hier vorne können halt Busche und Bäume noch ein wenig weg. Ja, das kann ich jetzt machen. Wo meinst du? Ja, hier vorne einfach. So. Ah, generell in unsere Eisenproduktion herüber. Ja, genau. Ja, kriegen wir hin. Vielleicht noch einen dritten Biomassgenerator gleich noch dranhängen. Ah, brauchen wir aktuell. Oh, obwohl zwischendrin waren wir einmal ganz, ganz einmal, gell? Wir brauchen nur noch mal einen dritten Biomassegenerator. Wenn wir so einen, jetzt warte mal, wie mach ich das dann? Da muss ich sogar, du musst noch einen dritten Abgang, gell? Ja, du hättest. Den da weg, den zweiten da raus. Du musst, genau. Den Abgang weg, den Abgang weg da. Und den da in der Mitte an das anschließen. Quasi so. Ja, ich hab nur keine Materialien dafür. Passt schon. Hol ich schon. Geht nicht. Ah, geht schon. Ich hab auch keine Materialien. Hehe. Genau. Bauen wir dann die Weltraumstation schon einmal, oder brauchen wir die nicht? Die braucht. Du, wir haben ja keine Ressourcen dafür. Ewige Warterei wird's halt. Ja. Eben. Ungültige Förderbandform. Ich kann's das so nicht bauen. Muss ich den Generator versetzen da? Setz den Splitter weiter nach hinten. Ah, fuck. F, ich hab noch nicht gedreht. Ja, jetzt. Wenn's annern sehts, jetzt gleich daneben. Ich brauch Eisenstangen und Eisenplatten. Ja, musst du holen. Aber da werden wir koi haben. Super, da is falsch gebaut. Hey, jetzt, warum hast du mit dem Stromding jetzt weg da? Weil, also hast du gebaut? Ja. Ach so, ich hab gemeint, den hätt ich aus Versehen gebaut. Ups. Entschuldigen Sie. Unverzeihlich. Alles klar. Dann nimm's mir übel. Was ich für Eisenplatten brauche? Ja, wir können ja vorn die Dinger mal einschalten, die zwei Dinger jetzt nochmal hier, Fabrikatoren. Hau ich den Splitter rein? Nein, das geht nicht. Wie kannst die Produktion uftreiben eigentlich? Gibt's da irgendwelche Upgrades? Ja, unten, wo die Schlösser haben. Aber das haben wir noch nicht freigeschaltet. Okay, also es kommt erst mit der Zeit. Ja, für das brauchen wir ja dann die Energiedinger mit den Schnecken. Ja, wir brauchen jetzt die Rotoren, Eisenplatten und Kabel. Ja. Ich hab das jetzt nur mal kurz alles mitgestoppt, die zwei Fabrikatoren. Dass wir mir wieder Eisenplatten und Schrauber und Ach, jetzt gehen wir wieder Stange. Eisenplatten, ne? Eben, dass das mal wieder sich ein wenig rückstaut. Ja, versteh ich schon. So. Ärgerlich is halt wirklich, dass ich die ersten 50 Minuten Aufnahme verkackt hab, gell? Jo. Aber kannst du machen nix. Kannst du machen nix. Passiert die Besten. Ich weiß nicht, kennst du den Rewi? Ja. Ja, der damals war nicht bei welchem Minecraft. Oder waren's noch im UFO? Haben's Minecraft aufgenommen. Ja. Und er hat, keine Ahnung, vier, fünf Folgen aufgenommen und hat aber vergessen, auf Aufnahme zu drücken. Das is schon belastend, gell? Ja. Du kannst da nix machen. Du kannst ja nicht nochmal zurück. Nein, weil das ist ja quasi, wenn's auf dem Server quasi bist, wir möchten da zurückgehen. Ja. Aber auch jetzt bei uns auch. Wir hätten wieder einmal komplett von vorne anfangen müssen. Ja. Wenn es nicht gestreamt wird, hätte man wahrscheinlich schon überlegt, aber so. Das war kacke. Naja. Nein. Was soll ich machen? Jetzt räumen wir mal besser ein wenig auf. Nein, wieder alles ein wenig raus da. Wenn jetzt ich so ein Ding bau, Konstruktor, kann ich dem dann, das müssen wir jetzt schnell anschauen, kann ich dem sagen, dass er das herstellt? Rezept wählen. Ah, scheiße, ich kann grad Biomasse, Blätter oder Holz auswählen, gell? Aber du hast eh gesagt, das brauchen wir noch nicht. Was? So, und hier oben haben wir mir auf dem Berg so einen Stor. Den findest du entweder auf so Bergen, so Gipfeln oder in Höhlen. Da haben gewisse, das ist jetzt eins von den vielen Materialien. Die sammeln wir jetzt einmal ein. Da kommt jetzt ein wenig Sprachtext unten wahrscheinlich. The Somersloop was named after Marie Somerville, co-founder of FICSIT and head of its R&D department. There are many theories about the origin of this shape and why this symbol mathematically resembling a Möbius strip has found its way to both human and extraterrestrial culture. Thankfully, you don't need to know any of these theories to be a pioneer. Research it in the MAM to establish locally appropriate classification and application. Fun fact: the planet you are on was found and named during a planet-spotting event Marie hosted named Marie's Awesome Scientific Search of the Avant-Garde Exoplanets. Der Herbert? Ja. Jo. Der Berti, meine, der geht da nie wieder weg. Los, der gefällt's da so gut. Ja. Du musst aufhupfen, kriegst du ein Achievement. Ausländische Rechnung, genau. Und da gibt's quasi einmal die Sphäre, die SAM-Ressource da. Und einmal den Sommerloop-Stein. Den haben wir jetzt da gefunden und dann können wir einmal forschen. Genau. Somersloop analysis completed. Somersloops are somewhere between battery and conduit, harvesting energy from pockets of space with complete disregard for the rules of the space-time continuum and distributing it into its connected ecosystem. This energy. Let the effigies harvest until the waves reach our shores. Alter, erschreckt mich nochmal so. Similarities to the hypothetical force of dark energy to potentially be one and the same. It can now be tracked by the object scanner. Genau. So. Wir haben jetzt ganz viel Beton und ganz viel Eisenplatten. Ich nemm jetzt mal Kabel mit, dass wir die 150 Kabel machen können da. So. Also und dann spring Kupfer. Und das heißt, ich spring jetzt da oben. Und dann baue ich mich zu der gelben Schnecke. Und dann baue ich mich da hinten noch hin. Was hinbauen? Wie baust du denn da hin? Ja, mit den Sachen, was wir erforscht haben. Die Böden und Rampen. Wo kannst du die craften überhaupt? Q. Ah, hier. Wände, Böden. Ja, und dann haben wir. Ja, die teuer. Naja, nicht teuer. Na ja, wenn du so ein wenig was brauchst. So, dann bauen wir uns da mehr auf. Craften wir noch mal ein wenig Biomasse durch. Biermasse. Ein wenig Biermasse. So. Und somit haben wir jetzt unsere erste gelbe Elektroschnecke. Okay. So. Perfekt. So. Entschuldigung. Und dann das nächste. Dann bauen wir uns einmal hier noch rüber. Redest schon wieder Hochdeutsch? Dann bauen wir uns halt da noch um. Geh mir nicht am Sack, Alter. Jetzt hab ich das da hinten gebaut. Oh. So. Gut. Ich hoff, das Viech da hinten is nicht so stark. Feuer spuckt, dass mir jetzt nicht gleich killt. Geh mir nicht auf die Eier, Alter. Nein, ich hab mich verbaut. Angriff. Oh ja. Angriff der Killerschnecke. Is tot. Spuckerüberreste. Also, der nächste Generator läuft jetzt, ne? Samples of unknown alien species acquired. Their weaponized plasma is most likely stored as a stable chemical substance in an organ close to their mouth, and only turns volatile when exposed to one of the chemical elements in the air. Research the remains in the MAM to establish classification and potential countermeasures. So, und hier haben wir noch mal so einen Somerloop-Stein. Maximaler Verbrauch haben wir 94 und Kapazität haben wir jetzt 130. Siehst du das? Ja, aber aktueller Verbrauch haben wir bei 60. Ja, weil ich vorhin die zwei. Gut, du hast jetzt auch zwei weggeschaltet, gell? Die zwei Fabrikatoren brauchen jeweils 15. Oh. Also haben's nur mit 30, wo's dazu kam. Das da is noch Holz. So, dann machen wir jetzt mal ganz viel Kabels. Kablieren. Oh, da is eine Insel unter unserer Base. So ist. Ich baue mir jetzt da hin. Und dann? Was kriegst du? Geh in die Höhle ein. Vielleicht ist da so eine Sphäre drin. Und eine Schneck ist da unten. Alter, ich hab mich verbaut. Ich hab do unten e Plattform baut. Ich find das so gut, dass du so ewig weit weg bauen kannst. Oh, und wieder bauen. Ja. Okay, Waffe da. So, 50 Kabis haben wir. Ah, und da is auch so ein Speckpilz drin, glaub ich, seh ich grad. Oh, Spinnen, Spinnen. Will ich helfen, oder? Oi. Ist da noch jemand zum Helfen? Alter. Waren das jetzt drei Spinnen? Wo hast denn du die ganzen Rotoren hier da? Ich hab noch Samples of unknown alien species acquired. Initial data suggests these are predators, but notably they do not have a traditional mouth or eyes. Warum nicht? There are, however, numerous cavities on their head which could fulfill a similar function. Research the remains in the MAM to establish classification and potential countermeasures. Wie kann man das Licht einschalten? B. Rechts unten steht B. Oh, perfekt. Ui, da ist das eine Riesenhöhle. Möchtest du mit, gell? Oder auch nicht schon, weil sonst machst du es so allein. Komm runter. Ich hab zwei Brücken gebaut, über die musst du mal gehen. Schon da mal auf den anderen Planeten und nicht reisen kann. Ich hab Bauxit gefunden. Reminder that look and smell alone do not provide sufficient data to determine exact risk of consumption. Just because it looks like you can eat it, does not mean it won't eat you. Research it in the MAM to establish classification and potential application. Macht man da so schon? Nein. Okay. Wo muss ich da hin? Über die zwei Brücken. Kann jetzt so grad nicht weg, da so Spinn. Obwohl, wart, ich klatsch die Spinn schnell. Ich find's nicht. Ich seh's nicht. Da is. Was sind für zwei Brücken, ne? Wart, ich komm noch mehr raus. Ah, du bist da unten. Ja, siehst du. Wir springen jetzt rechts von unserer Basis runter. Ich spring da einfach runter. Wenn du jetzt stirbst, ja. Nix da. Jetzt wird's eh schon wieder hin. 1,5 Leben hab ich verloren. Ja. So. Also nicht von die Spinne schrecken lassen, gell? Einfach killen. Ja, da leucht's blau. Ey, wir können schon wieder umdrehen. Da ist giftige Spinne. Oh, der ist da mal schön. Ja, dieser Brief. Da ist Gift drin. Wo? Ah, ja. Schade. Werden wir später machen. Schade. Hab ich nicht gesehen. Aber dafür können wir die Richtung, glaub ich, noch. Oh, tu mir langsam da. Bist du? Ah, das ist gerade Holz. Wie angegriffen? Boah, drei Spinnen. Relativ schnell. Ist da Essen dabei? Nein. Ja, nicht. Oder wir müssen auf die einhauen, bis die hier an. Dreimal, dreimal. Da ist ein Pilz. Speckpilz. Das ist wieder Schwefel. Ach so, das war's auch schon wieder. Ach so! Ich hätt mich da gar nicht umbauen müssen. Das ist der zweite Eingang. Ist wurscht. Ist egal. Was da ist, oh, da Hand. Himbeeren. Das mit denen Essen. Ja, alle. kannst du die snacken? Die Händ nemmen, oder wie? Ja. Aa net schlecht, hab ich aa net gewusst. Ja, da oben is noch mehr Schnecke. Oh, da is wieder giftig, schau her. Da is a Vogel. Ui, schau her, siehst du das, was da in dem Giftgebiet is? Mir ballert irgendwo so. Ja, die Pflanzen. Na, der Speier is hinter dir her. Was für a Speier? Der mir davor auf mich gespuckt hat. Rechts von dir. Ah, der. Was tun die Pflanzen? Hast du an der was da können? Nein. Der muss drei, vier, fünf Mal treffen. Die Pflanze is zusammengesackt. Ja. Also jetzt selbst da. Jetzt hau mir auf die ei. Ich kann net eihauen. Oh, jetzt is Giftgebiet. Bin tot. Ich hab alles von hier oben gesehen. Ja, warte, warte mal. Vielleicht kann ich dich wiederbeleben. Nein, weil das vergiftet is. Ja, muss mal kurz warten, bis das Gift wieder weg is. Freilich vergift mir die Sau drum. Ja, das ganze Gebiet hat's vergiftet. Jo. Wo bist du denn? Da, wo's grün is. Jetzt halt. Okay, Gift. So, ich hab da hinten nochmal e Schneck gesehen. Da is irgend so ein komischer lilaner Kristall. Ja, das is Quarz. Quarz. Kannst gleich mitnehmen. Oh. Ich hab da irgendwo noch e Schneck gesehen. Ein Vögel. Da rennst du, das würd ich schon sagen, wir rennen da rum. Für die Vögel kriegst nix, wenn du's kaputt machst. Brauchen wir die Himbeeren und die Nüsse überhaupt? Ja, aber zum Essen, wenn du Strom kriegst. Oh, da oben is e Fähre. Also das da oben is jetzt e Fähre, die findest du auch entweder. Ich bin net bei dir. Entweder in die Höhlen. Ja. Oder halt auch wieder gesagt, wie gesagt, wie die andere quasi auf so hohe Spitzensteine, da musst du halt aufbauen. Okay. Also kann jetzt sein, dass du ganz oben da auf dem riesen Übergangsding da etwas drauf is. Ja. Es gibt später, glaub ich, gibt's das Jackpot. Nur wenn's einen Zug gibt. Ja. Was ich mal gesehen hab. Ah, natürlich springst du jetzt auf mein, hier vorne is irgendeine Ressource. Ah, daneben. Ja, komm, hopp. Daneben. Bist du bei mir? Nein. So. Freilich triffst du mich jetzt an. In Ruhe. Geiler. Geiler Keiler. Sehr gut Kupfer. Look through the window. Be appropriate. Wie das Ding spricht da. Der Leguan oder so. Consume. Irgendwas Oranges. Ey, das Ding spricht da mit dir. Also Eichenhund. Was macht der? Defile the structure. Ah, ich hätt ihn streicheln können. Ich hab ihn erlegt. Ups. lies with us. Ja. Ein Haufen Gift. Ja, und die Sphäre spricht da mit dir. Die sagt die ganze Zeit wege ebbes. Listen to the rhythm. Da ein wenig so Schnecken. Play. Ja. Play. Play. So, und die nehmen wir jetzt auch noch mit. The astrobiologist Dr. D.M. Mercer was the first to recognize the presence and probable nature of these alien artifacts. These chain melted state spheres are named in his honor. Each sphere emits a unique signal. Research it in the MAM to establish locally appropriate classification and application. Ich komm net hin zu der Schneck. Ich bin eingefallen. So, jetzt bauen wir das wieder auf. Blaue Elektroschnecke. So. Dann haben wir das jetzt mal so bauen. Da haben wir wieder zwei Eisenerz. Die wir wahrscheinlich später irgendwann auch mit einspannen. Der Gustav. So. Kennst du den Gustav? Was für ein Gustav? Gleich wie der Herbert. Ach so. Das als Gustav. So. Ich glaub, ich hab e Höhle. So, genau. Wie gesagt, vorn nochmal Erze. Da in dem Giftgebiet ist jetzt nochmal gelbe Schnecken. Da vorne ist e blaue Schnecken. Ich hoff, ich stirb jetzt net, ich geh jetzt nochmal in so e Höhle rein. Da haben wir nochmal ein Kalkstein. Und die kleine Spinne auch schon? Ja. Ich glaub, wir haben das Gebiet gefunden, wo wir letztes Mal gestartet haben. Zum Testen. An dem Gebiet bin ich jetzt grad, glaub ich. Kann gut sein, ja. Ja, doch, da ist es. Ich bin genau da, wo wir letztes Mal auch da waren. Genau, weil da ist die Höhle vom letzten Mal. Genau, da ist die blaue Höhle. Die letztes Mal auch da war. Genau, da haben die Spinnen wieder. Haben jetzt nur ein paar mehr. Ja, grad in der Höhle, aber da ist irgendwie nix. Wieder. Die geben mir grad Takedown zusammen, Alter. Die machen grad Kombos. Kann in der Höhle einmal nix sein? Eher nicht. Genau. Und auch wie letztes Mal. Hier ist nochmal so ein Sonnenstein. Ein Samalu. Ey, das ist voll die verrückte Ding herin. Voll die verrückte Konstruktion. Ja, ich möcht mir, wenn du so e brutale Höhle hast, möcht ich mir die ja noch anschauen. Oh, da sind zwei Spiders. Mal jetzt hier in die Richtung, ein kleiner. Ich glaub, die buggen. Ja, wie gesagt, die geben dir Takedown. Da redt irgendjemand. Wenn jemand redt, dann hast du wahrscheinlich eine Sphäre bei dir. Irgendwas ist da ewig laut. Ja, dann hast du wahrscheinlich eine Sphäre bei dir. Wenn du Stimmen hörst, dann ist das Sphäre. Das kann gut sein, ja. Ja, da oben ist so eine. Soll ich da hingehen? Ja, wenn du so riesige Höhle hast, möcht ich mir die auch noch anschauen. So ein kleinster Stein ist das. Kleinster Stein? Also lilaner, auf jeden Fall Sphäre. Ist? Mercer-Sphäre. Genau, das ist Sphäre, ja. Genau, da kann man wieder oben springen, ohne dass man Schaden kriegt. Kann es sein, dass da zwei herin haben? Eher selten. Ja, nämlich das gleiche Geräusch, was ich grad schon mal gehört hab, hör ich immer noch. Außer das war grad das Getüdel von der Höhle. Oder is jetzt Gift? Du kannst noch weitergehen, aber das is ganz viel Gift. Ja, also wenn der Gift is, wenn der Weg noch weitergeht, aber mit Gift, dann werden wir wahrscheinlich irgendwann nochmal in die Höhle eingänge. Ja. Weil dann is nochmal was drin. Und bis jetzt hab ich nix Interessantes gefunden da herin. Ja doch, die Sphäre hast. Ja, aber kein Erz oder so. Ach so, na. Meinst. Jetzt gehen wir nochmal schnell noch Schwefel und den Zeug. Ja. Respawnen die Viecher wieder? Die Spinnen? Ja. Aber erst mit einer Zeitl. Oh. Also nicht sofort. Die rennen mal aus zum Eingang. Wir haben Kettium-Erz nochmal gefunden. Kettium. Ich glaub, da brauchen wir mehr Sprengstoff. Für was? Für das da, dass wir das wegsprengen können. Ich weiß nicht, wo du bist. Dass wir da in die Höhle rein können. Ja. Kommt er denn da? Oh mei, du bist schon ein Stückel weg von mir. Ja, aber hier vorn, da is also Höhleneingang, da is ja etwas drin, das heißt. Oh. Oida. Ach, der schon. Ui, da macht er schon. Kannst du einen Wegpunkt setzen bei mir? Wart, ich bin grad ein wenig beschäftigt. Das is irgendwie so Ich merk's. Der is ein wenig so Alpha-Viech. Ja, is doch gut. Kann ich hier weitermachen? Natürlich. Ah Gott, stirb jetzt! Schrei nicht so hier. Krumme Hund. Und da is nochmal Kettium. Rennst du jetzt eh straight zu mir, oder wie? Ja, wie weit bin ich noch weg? Haben wir jetzt schon Karten? Ja. Ja. So, wir haben Karten jetzt schon. Stückelchen bist weg, ein Stückelchen. Ich glaub, dass oben auf dem Bogen auch noch etwas um is und auf dem Stor da. Ja. Da mache ich nämlich die 50 Rotoren und die letzten Platten noch. Was is jetzt so? Muss da gehen. Ah. Ja, die is aber auch gut versteckt. Ja, ich hab's eigentlich auch grad durch Zufall gefunden. Ich hab mir gedacht, Mann, is da eine Schlucht unten. Da is auch schon nix mehr da. Ja. Okay, die is riesig. Oh yeah. Das schaut aus wie Knochen oder irgendwie sowas, die Steine. Das Alter, haben wir schon 1200 Kupferbuhlen, gell? Ja. Wir brauchen eh 1500, gell? Mhm. So. Okay, da geht's nicht weiter, weil da Gift is. 300 Betonagen. Un 44 Rotoren. Ja, is schon mal net schlecht. Ich han 12 Rotoren im Inventar. Dann komm ich zurück. Okay. Dann werren mer uns die Höhle anschauen. Sobald mer mir Schutzanzug haben. Den Schutzanzug haben. Wenn jetzt überhaupt richtig? Was, ne? Ja. Ah, Gustav rennt aa umeinander. Is er jetzt nochmal festpackt? Auf jeden Fall rennt jetzt da irgendein anderer net umeinander, so ein Viecherl. So. Ja, der Herbert, der wird nur noch beim Kupfer da stehen, oder net? Mercer sphere analysis completed. Established local planetary signature of Message 2, A, B, B, in the local Mercer sphere signals, allowing them to be tracked by the object scanner. Mercer spheres can also transmit data between specific Witness our scripture, witness our windows. Have you come to defile our shrine? Sing us a song. Arguing the existence of intelligent alien life. While FICSIT has figured out the method, all of the original data is still untranslatable. So, dann haben wir einmal eine Stecherforschung. Hast du 50 von dem Caterium? Dann haben wir einmal eine The remains researched belong to an organism with eight jointed legs, similar to the legs of arachnids, but with non-standard distribution and function. Because its attacks focus on stabbing prey with the ends of their legs, which resemble insectoid stingers, they have been dubbed stingers. Stinger remains can now be made into alien protein, and additional research may reveal options for improving pioneer safety during exploration. The remains researched belong to an organism that tends to nest near objects emitting specific types of resonance. Spitters are called as such due to their ability to create and spit plasma across long distances. Spitter remains can now be made into alien protein, and additional research may reveal options for improving pioneer safety during exploration. Ernährungsprozesse, 25. Was haben wir denn da? Stecherüberreste. Research completed. Hab ich eh schon gemacht. Caterium ingot recipe unlocked. New Caterium research available. Was haben wir dann noch? Schwefel hab ich noch sechs Stück. Spuckerüberreste? Hast du den Spucker gekillt? Ich mach einmal Forschung, Produktion übertakten. Wo hast du das gemacht? Und Elektroschnecken. Overclocking development completed. Power shards can now be inserted into all buildings to increase input and output speed. Underclocking is also possible. Scanbares Objekt, Elektroschnecken. Note, power consumption of overclocked buildings increases exponentially. Hast du Schrauben im Inventar? Und dann kann ich das nämlich machen. Nein, hab ich net. Warte, ich hol dir. Und 13 Rotoren und 100 Kabel brauchen die. Dann können wir nämlich die gelbe Schnecken auch machen. Ah, 13 Rotoren haben wir net. Doch, die hast du. Ich hab, ja, 25 brauchen wir. Die Rotoren, wo jetzt so drin sind, die kommen jetzt erst um den Ding ein. Und was? Also der Fuß, Schrauben brauchst du, hast du gesagt. Ja. Wie viel? 200. Die muss ich craften. Ja, ich kann das eh schnell selber machen. Wir haben jetzt schon 200 Eisenstangen geholt, warte mal. Dann wir noch bis um halb und dann tät ich sagen, langt's für heut, oder? Na. Sind wir ja grad drin. Ja, ich schalt dann schon aus. Warum is erst 5? Ja, aber streamen tu ich dann nimmer. Ach so. Ja, Fernsehschau. Sportschau. Wie viel? 200 Schrauben brauchst? Ja. 200 Schrauben hinter dir. Und ein Rotor. So, dann hammer nämlich bei Elektroschnecken einmal. Milestone reached. The FICSIT jump pad combines high technology and innovation for optimized factory traversal and an ideal travel experience. Normale? Ja, 100. Clarification. Ideal travel experience not guaranteed. Individual results may vary. Pioneers are responsible for all workplace accidents resulting from jump pad usage. Das heißt? Jump Pads hammer jetzt. Ja. Bauwerkzeug-Upgrade. Ja, für das Bauwerkzeug fügt im Baumenü eine neue Kartei hinzu, den Customizer. Was? Ich check net. Diese Soft-App für das Bauwerkzeug fügt dem Baumenü eine neue Kartei hinzu, den Customizer. So, jetzt können wir einmal noch Schnecken scannen. Jetzt brauchen wir noch Power slugs extract latent energy from their surroundings to sustain themselves. By tuning the object scanner to the particular potential energy signature, it is now able to locate them against the background environmental static. Wo mache mer dann zuerst? Is eigentlich wurscht, oder? Ressourcenschredderprogramm oder Logistik 2.0? Was mit dem? Mir wurscht. Schnellere für. Ja. Mache mer einfach das einmal, is ja egal. Ah, ich kann wieder nix einlegen. Aber ich kann's schon mal besorgen. So, dann können wir jetzt gleich noch gelben Schnecken auch scannen. Dann können wir. Research completed. Ja, violette Schnecken gibt's nämlich auch noch. Yellow power slugs are further into their life cycle than blue power slugs and thus have more potential energy stored. Die besten han die lila. They can now be processed into power shards. Okay. Aber lila, ich glaub, die han dann wirklich in irgendwelchen Höhlen drin. Das kann gut sein, nach dem Gift oder so. Genau. So, dann haben wir einmal Quarz. Da brauchen wir 20 Quarz. Hast du, oder? 20 Quarz? Ja, in der Kiste drin, oder? 13 hab ich. Ja, gib mal her. Hab's hingeworfen. Liegen unter deine Haxen. Okay, passt. Dann aus Quarz, Rohquarz, können wir Quarzsand machen. Forschung. Da han jetzt halt bloß so Schneckenteile heran, gell? Schnecken, Elektroschnecken, die Spinnenteile. Research completed. Silica recipe unlocked. New quartz research available. Genau. Liegt das jetzt alles wieder einer? Schwefel hätt ich noch. Ja, für Schwefel brauchen wir noch Kohle. So. Ja. Eisenplatten und Eisenstangen. Genau, nämlich bei Quarz, wenn wir jetzt quasi 50 Quarzsand haben und 10 Metallkasten, können wir Exoskelett erforschen. Da können wir nämlich höher springen. Ja. Oder für 200 Quarzsand nochmal 600 Tablette. In dem Shop zum Beispiel können wir Ressourcen kaufen. Ja, Schwefel brauchen wir noch, brauchen wir noch Kohle. Da braucht man lila Schnecken erst noch. Und für das brauchen wir erst noch die schweren, die Stahlrohre, aber die haben wir auch noch nicht. Weil für Stahl brauchen wir erst Kohle, dass du Eisen und Kohle zu Stahl machen kannst. Die Turbo. Haben wir das nächste Ding eh schon wieder freigeschaltet. Wie haben wir die SAMs-Ressource noch nicht? Das nervt mich. Keine Ahnung, was das ist. So, Rakete heb ab. Milestone reached. You have been given access to the anti-waste effort for stress testing of materials on exoplanets bonus program, also known as AWESOME. Your awesome input allows FICSIT to comprehend our amazing universe more clearly. In appreciation of this, we have generously set up an internal, closed economy with exclusive rewards and currency. Directing parts of varying quantity and complexity into the AWESOME resource sink will grant FICSIT coupons. These coupons can be redeemed in the AWESOME shop for highly desirable items such as new foundations, walls, factory attachments, cosmetics, parts, and more. Next time you have additional resources, just remember to go that extra kilometer. Go awesome. Verstehe ich das auch. Dann soll ich deine Gebäude farblich anpassen. Okay, der ist jetzt leer. Wie schaut's mit denen aus? Die haben noch 86 und du noch 107. Die ist halt 10 Gramm mit voll. Ich hab jetzt einmal in die eine Schmelzen und in den Plattenkonstruktor. So nicht. Updates ei da. Okay. Wie viele Rotoren brauchst du? Keine mehr. Keine mehr. Ja, dann schalte ich nämlich die Produktion wieder aus. Aber verstärkte Platten, glaub ich, kannst du mehr. Warte. Ja, ausschalten kannst, ja. Schalt mal alles aus. Verstärkte Platten muss ich wieder einschalten. Nein, weil wir mehr Platten brauchen. Wie viel? 250. Haben wir doch. Ich sammle jetzt nämlich überall die Ressourcen ein für den Weltraumlift. Jetzt hast du es mitgenommen, gell? Ja. Du hast auch alles mitgenommen. Da, ja. Du hast das leer gemacht. Ja, weil ich die Upgrades gemacht hab. Hinten fallen da 500 Spulen jetzt an. Alter. Das hättest du mir sagen müssen. 500 Spulen brauchen wir noch und 300, ja, gib mir mal deine Ressourcen, was du hast. Bitte. Warte mal, da geb ich dir noch 100, dann hast du die 300 beieinander. So. Jetzt hab ich, genau, Platten hab ich. Rohre, Beton brauch ich noch. Hast du Beton auch mit? Beton musst vom, ja, hab ich alles ausgegeben jetzt dann. Von dem kleinen Autominer kannst du aber, musst du immer ein wenig dazulegen noch. Hast du den Herbert jetzt gehaut? Oh. Die rennen jetzt rum wie Irre. Kann man den killen? Weiß nicht. Ich glaub nicht, dass es geht. Doch. Doch. Alter. Hab mich das weggeballert. Der lebt noch. Ja, der ist hie. Wo ist der? Wo ist der, bei wem? Oh, oh. Mein Spiel laggt. Bei mir bewegt er sich nicht. Bei mir bewegt er sich Vollgas. Ja. Der dreht sich ein wenig. Beton und Wo san? Betonfleisch. Und Draht. Und Draht. Beton han 35 herin jetzt. Han jetzt, Strohhorn, das bringt ja überhaupt nix. Han jetzt 380. So, habts ihr aa noch genug Treibstoff? Yes. Wie viel is da auf Reserven? Machen wir das. Machen wir das auf da. Also du machst jetzt das andere, ja. Wo san? So, ne? Ja, das kannst du schon machen. Zumindest die scheiß Wirkung wieder. Das is ja meine. Steht dein Name drauf? Na. Ja. Ich seh nix. Ein ganz fest mit dem Meißel eingeritzt. Ja. Oh ja. Ich glaub, das Internet hat schon wieder irgendeinen Bug heut. Die ganze Zeit kommen keine Nachrichten, auf einmal kommen wieder nur Nachrichten. Hast du noch Kupferspuln oder Kupfer in deinem Tag? Sechs Kupferbarren, eine Kupferspule und sechs Draht. Ja, kannst du mir's geben. Oder Draht draus machen. Hinter dir. 200 Drähte brauch ich noch. Ja, Kabel kannst du halten, wurscht. Aber ich crafte schnell mit der Hand. Was brauchst du? Wie viel? 200 Draht? Ja, warte, ich crafte, ich hol mir schon. Ich hol mir schon Kupfer. Wo ist denn hinten? Gar nix mehr. Weil wir aus der Maschine schon 100 Kupfer raus da haben. Warte, aus der anderen? Kann man auch nix aus der Welt. Ja, unsere Kupferproduktion braucht noch mehr Upgrade. Brauch ich noch mit zwei blaue Schnecken dafür. Ich hab zwei blaue Schnecken in Kisten eingelegt. So, dann holen wir die und dann die hau ich beide noch zum Kupferhändler. 100 Draht hab ich jetzt grad noch mal schnell gemacht. Hat ja nicht gelangen. Sortieren. Sortieren. Das, das, das und das und das, das und das, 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 das. Das, das, das. Das. Dann alles da rein. Ah ne, die Kisten hab ich so weiter voll gemacht. Warte, wo bist du? Jetzt fehlt mir noch das 14. Ja, wart. Ja. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 8, 10, 12, 14. Esse. Nix mit, gell? Mir fehlt immer noch Beton, mir fehlt irgendwie über 100 Beton noch. Immer noch. Mein Gott, na. Warte, machen wir's selber. Dann bauen wir den Weltraumlift noch. Jo. Verstärkte Platten haben wir auch wieder ein wenig etwas. Schauen wir, da noch mal einer. So. Außen drin hin. Was hast du jetzt da einbaut? Zum Platzieren. So. Weltraumlift. Dann en net dazu bauen. Dass ma die ganzen Ressourcen automatisch. Wir brauchen noch ganz viel Produktionen zwischen dem Ding, gell? Ja, des war jetzt grad die erste Stufe davon noch. Ja, eben, aber da gehören noch mehr Stufen. Das waren die komischen Elektrokomponenten da. Genau, aber da gibt's ja noch mehr Stufen. Ich hätt jetzt da überall. Bau halt mal, ist ja wurscht. Die ganzen Ressourcen fliegen schon ein. Jetzt geh, bau die auf. Komm. Nicht so langsam. Phase 1 brauchen wir 50 von denen Logikgatter da, wie die heißen. Ja. Project assembly initialized. Congratulations, Pioneer. The space elevator will now automatically connect with the Project Assembly orbital platform. Project assembly is divided into phases, each of which require the delivery of project parts, such as smart plating, via the space elevator. Subsequent phases unlock access to new tiers with more advanced technologies to construct, automate, explore, and exploit. It is time to be honest. This project is part of the Save the Day program, the largest united undertaking in human history, destined to save us all. Earth is in peril and only FICSIT pioneers offer hope for survival. FICSIT is counting on you. Humanity is counting on you. Do not let FICSIT down. Da muss einer. So, da ist der Fabrikator. Wo war jetzt das Teil? Und der macht intelligente Beschichtung. Wo hast denn die craften können? So, und da brauchen wir einmal das da. Hast du die nur in dem Fabrikator machen können? Mhm. Ich mein, der ist so auch gecraftet. Anscheinend nicht. Einfach ein Fabrikator, kein Konstruktor. So. Nimmst du meine ganzen verstärkten Eisenplatten weg? Also schön, hättest du das schon aufeinander bauen können. Mach ich doch, eh. Ah, nicht wirklich. Das macht das, genau das da. Dass es einfach querbeet und einfach scheißegal ist. Das macht Satisfactory aus. Hasse ich jetzt schon wieder. Was? Genauso wie die ganzen krummen Förderbänder da. Das nervt mich. Genau das macht das Spiel aus. Wir haben kein Kabel nicht. Ja, nochmal. Die hab ich dir gegeben. Aber das wird noch viel chaotischer. Na super. Das wird noch da querbeet durch, komplett einfach Anlagen, einfach durch die Maschinen durch, Hauptsache ist irgendwo drin. Kennst du den net, den annern YouTuber, Let's Game It Out oder Let's Game, irgendwie sowas, wie das heißt? Weil? Den musst du mol anschauen, der hat emol e paar Mol Satisfactory gespielt. Ich glaub, do datst du kompletten Nervenzusammenbruch kriegen, wenn du das sehen datst, wie das chaotisch bei dem is. Muss ma gar net anschauen. So. Weil is lieber wie in Minecraft, wo dann alles sauber. Wie viel braucht denn der? Für oa so Drum. Oa Platten und oan Rotor. Rotoren laufen halt net. Doch, lauft schon. Halt schon. Kann halt schrauben, gell? Ja, han eh schon ab, do han schon ab. Warum han die jetzt blau? Rot. Weiß net, Upgrades. Warum han die Maschinen net schwarz-rot? Weil ma die lackieren kann. Warum musst du immer alles schwarz-rot machen? In jedem Spiel. Das war das erste, was ich angeklickt hab. In jedem Spiel. Customize. Ich kann's blau-lila machen. Wenn's dir besser gefällt. Na, alles gut. Aber das is wieder wegen, weißt du, typisch. Ja, mei. Kannst du auf die verstärkten Platten auch wieder raus, do, wenn's is. Kann ma do alles pink machen. Gut. Das war halt auch typisch für die. Wart, ich tu mir die verstärkten Platten wieder raus. Weil? Dass du dei Ding hast. Ja, das erste intelligente Drum haben wir schon. Oh. So, und jetzt hast du alle deine Dinger drin. So, und dann schalten wir mal beide Produktionen aus, oder? Haben wir jetzt beide Produktionen? Dass wir wieder Eisenstangen und Eisenplatten auf Rückschau haben. Ich hab gar nix mehr. Ja, net, ich hab aber die ganze Zeit schon nix mehr. Dann noch 200 Eisenstangen herin. Ah, ich wollt den Beton mitnehmen, hast du ausgehört, oder? Ja, da waren aber nur 40 drin. Wie lang die? 96, genau. Und der Rest rennt jetzt durch. Verstärkte Platten han voll. Ja, die hab ich voll gemacht. Aber jetzt hab ich gar nix mehr. Gut. Oh, schei. Intelligente Beschichtung. Rot. Weil Da gehn mer widder uff unser, du musst jetzt schon gesehn, was mer widder alles gebaut haben. Das Ding is langsam. Was? Bohrturm fürs Eisen. Was für einer? Ah, jetzt kann's widder gehn. Grad war er e bissel zu langsam da. Dann schalt er emol aus und dann schalt er widder ei. Der bei mir da. Ja, aber da han ich, okay, ich han beide upgrade, Alter. Der eine hat 150 %, der andere hat 100 %. Was für einer? Das Schmelzen braucht 1,3 Sekunden und er braucht 2 Sekunden, bis er's produziert. Ja, dann tu da das Upgrade widder aus, ne? Geht nicht. Kann ich da. Jetzt wird's widder passen. Ja. Jetzt is halt widder zu langsam. Schmelzofen. Ich kann, wart, wenn mer jetzt noch e zwoats Upgrade haben, kann ich jetzt en Schmelzofen aa eins eibaue, aber da braucht mer nochmol so e blaue Schneck. Ja. Ja, können mer da nochmol suchen gehn dann. Wart, ich tu jetzt emol, zwo blaue Schnecken brauchen mer. So, ich tu jetzt emol eins in Schraubenproduktion, weil das is jetzt aber zu langsam. Ja. Ja. Mir gelangt's. Mach schnell eine Abmod. Jo. Gut. Ja, was spielen mer dann, wenn du jetzt abhaust? Keine Ahnung. Mute mich kurz. Jo. So, meine lieben Freunde und Freunde, das wird jetzt die Abmod für YouTube. Danke fürs Zuschauen. Wir haben jetzt über 3,5 Stunden fast Satisfactory gespielt. Das kommt komplett auf YouTube auf. Da könnt ihr es dann nochmal gern anschauen im Nachhinein. Und wieder danke fürs Zuschauen. Schaut auch beim Gruber vorbei, ist unten in der Videobeschreibung verlinkt. Und für uns geht's jetzt weiter. Aber halt nimmer in Satisfactory, sondern wir spielen jetzt was anderes.